Sidroe ureueng inong geumeuseutubôh ngon lakoe geuh, ikhlaih kareuna Allah Taala, kon geureupah, kon geupaksa, geubi pahala keu ureueng inong nyan lé Allah lagèe ka geupoh sidroe kafé lam seuh prang. Mah ék neupoh simalam 10 droe, lhèe droe ka neuceukak ngon maté. Nyan keuh dek nan hai mi ibadat droe deungon suami. Maka, han tamong syeuruga sidroe ureueng inong. Jangankan tamong syeuruga, bèe han meurumpok com, meunyoe ureueng inong nyan geusakiti haté suami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi manna alaina bifadlil amim. Iz manna alaina bi Muhammadin afdali khalqi fahadana ila dinil haqqi wa siratim mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil 'azim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayya min walidayhi wa walidihi wan nasi ajma'in." Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyyuhul karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli, amma ba'd. Hadirin wal hadirat, ummi dan ayah, pengunjung dakwah yang mulia, marilah di awal perjumpaan geutanyoe malam nyoe, mandum-mandum geutanyoe memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala ateueh segala limpahan rahmat, taufik dan hidayah-Nya kepada kita semua, yang sehingga pada malam yang bertuah ini kita bisa berkumpul pada acara yang sangat mulia nyoe, yaitu memperingati hari lahirnya junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan niat yang baik dari umi-umi, abu-abu sekalian menjadi amal yang saleh yang akan neubalah uleh Allah Ta'ala uroe kiamat teuma. Seulaweuet meuiréng deungon saleuem sabe-sabe geutanyoe tameuseulaweuet keupada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi nyang cukup gaséh, Nabi nyang cukup sayang terhadap geutanyoe umat, baik di dunia, Demikian pula kelak di akhirat. Pula rahmat dan seujahteura sabe-sabe geutanyoe meudoa kiranya neupeutrok keupada para al dan sahabat beliau sekalian. Rahmat dan keampunan sama-sama kita doakan kiranya Allah curahkan kepada para ulama-ulama, baik ulama mutaqaddimin ataupun ulama mutaakhirin. Nyang lôn tuan peumulia, para alim ulama, gurée-gurée lôn tuan, pimpinan dayah, pimpinan pesantren, pimpinan balai pengajian nyang na dalam Kecamatan Kuta Baro, umumnya wabil khusus nyang na dalam kemukiman Lam Blang nyang geutanyoe cintai. Nyang ulôn tuan hormati Bapak Muspika, Bapak Camat, atawa nyang mewakili. Nyang ulôn tuan peumulia Bapak Mukim, pimpinan dayah, abu, serta keuluwarga nyang na bak dayah nyang geutanyoe cintai nyoe. Nyang ulôn tuan hormati para bapak-bapak geuchik, tokoh masyarakat, perangkat desa tuha peuet tuha lapan, teungku imum nyang na dalam gampông di kemukiman Lam Blang. Istimewa penghormatan lôn tuan kepada panitia penyelenggara dakwah, nyang mana berkat kerja keras dari panitia dan donatur, acara nyang geutanyoe reuncanakan padub-padub minggu nyang ka u likot, malam nyoe terlaksana kiranya. Mudah-mudahan tameudoa bak Allah peue mantong nyang ka lheueh geutanyoe peubuet, mulai padub-padub uroe nyang ka u likot sampoe malam nyoe, beujeuet keu saboh seubab meudapat taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang ulôn tuan hormati, abu-abu lôn tuan, para tamu undangan nyang ka hadir sidroe dua di arena dakwah, alhamdulillah. Nyang ulôn tuan cintai, umi-umi, bunda-bunda, ibu-ibu, santriwan, santriwati, nyang alhamdulillah malam nyoe juga ka hadir. Na nyang keubah aneuk, na nyang keubah suami rumoh, na nyang keubah hareuta, malam nyoe hadir di lokasi dayah ataupun di peukarangan masjid nyang geutanyoe cintai nyoe, nyang tak laén dan tak bukan adalah untuk geutanyoe peuramé acara tapeurayeuk uroe lahé junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun sebelumnya, ureuëng syik lôn tuan mandum, abu-abu, umi-umi, bunda-bunda, lôn tuan dua blaih jaroe lôn grak lakée meuáh. Nyang peurtama, kadang ceuramah ulôn tuan teuk hana beurkeunan deungon keuinginan abu-abu, umi-umi. Nyoe maklum mantong, kareuna memang ulôn tuan kon sidroe ureuëng além. Lôn tuan kon sidroe mubalek kondang. Lôn tuan hanya teungku-teungku biasa nyang mantong dalam peundidikan sampoe ngon malam nyoe. Jadi, kalaupun na narit, kadang-kadang teupéh peurasaan, nyoe dari awai mi lôn tuan lakée meuáh. Tateukeudi pun kadang payah neuwoe, nyoe bék seugan-seugan bak neubeudôh neuwoe. Ya, cuma kamoe mengharap doa. Ya, ban. Bék sampai enteuk meunoe hana neuwoe-woe. Ya, i rumoh ka geutelepon. Neudeungoe pih hana ék neudeungoe lé, neupeutheun keuh nyan bék. Ya, hana mangat teungku jiôh-jiôh geujak keunoe. Nyan bék neujak pike lé droeneuh. Lôn tuan ka geupike lé panitia. Nyan bék malée-malée nibak neuwoe. Cuma alangkah mulianya, meunyoe lheueh dakwah sigoe tawoe enteuk. Nyan pakon, idroeneuh toe rumoh sinoe. 5 minét lheueh dakwah, ka meuadée lam kasô. Lôn tuan mi payah weng gari 5 jeuem teuk keudeh u Bireuen. Meujan-jan na nyang trok u rumoh poh 5, na nyang trok u rumoh poh 8, na nyang kadang-kadang awai bacut. Di trok u rumoh tatok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Kheun, "Waalaikumsalam," geujaweueb lé bunda i rumoh. Peue geukheun? Inoe hat sabe neuwoe. Taneuéh sigoe beumeurasa hana. Poh 4 malam tawoe, boh pane meurasa lom. Tapi alhamdulillah, beureukat doa-doa droeneuh mi, lôn tuan uroe nyoe aneuk miet tujoh ka. Nyan tujoh na lôn jak-jak malam lagée nyoe. Meunyoe hana lôn jak-jak saho, nyan neupike keudroe. Nyang lôn keuneuk peugah, meuseu neuwoe jeuet hana peue-peue, bék neujak pike keu lôn. Cuma alangkah mulianya meunyoe sigoe tawoe enteuk lheueh amin-amin. Oh panitia, tagese bacut jeuet nyoe. Alhamdulillah, bak malam nyang mulia nyoe, geutanyoe memperingati Maulid. Peukara Maulid uroe nyoe kon meubak geutanyoe, Abu, memang meunyoe di Aceh, dari jameun kon. Di masa Raja Sultan Iskandar Muda, na padub-padub peukara khanduri nyang geupeuwajéb keupada rakyat, teumasok khanduri Maulid, khanduri blang, khanduri laôt. Jadi, jameun-jameun ureuëng yoh gohlom geutreun u blang, nyan biasa na geumeukhanduri, khanduri blang, sie leumo ataupun sie kubeue, meudoá ramé-ramé, mudah-mudahan beureukat raseuki jiôh sigala mara bahaya. Lheueh meukhanduri meudoá, barô geupeuphon blang lé abu-abu jameun. Alhamdulillah, beureukat dalam udeb droeneuh nyan. Nyang keudua, khanduri nyang geupeuwajéb lé raja jameun, khanduri laôt. Maka sithon sigoe jameun, tieb sithon sigoe na peugét khanduri laôt. Neuhôi fakir miskin, biasa bak binéh laôt toe-toe kuala geusie leumo ataupun geusie kubeue. Meudoá, mudah-mudahan jiôh bala, mudah raseuki ureuëng nyang treun u laôt. Lheueh meudoá-meudoá nyan mi, barô aktivitas udeb keumbali. Dudoe-dudoe treb keudeh hana khanduri-khanduri laôt. Mi beudôh teu laôt thon 2004 uroe nyan jak mita khanduri. Barô taperingati nyan. Puih tsunami le neupok khanduri mi. Nyoe tajak daerah barat selatan, na nyang gampông ka jeuet keu laôt. Na nyang laôt dulunya, sekarang jeuet keu gampông. Ya, tapi alhamdulillah uroe nyoe ka na lom khauri-khauri laôt. Khanduri maulid juga salah saboh khanduri nyang neupeuwajéb lé Raja Aceh jameun. Antak ngon uroe nyoe mantong beurtahan. Uroe nyoe peukara maulid ka mendunia. Nanggroe-nanggroe kafé pun nyang na ureuëng Islam tinggai, ka ibi idin untuk peugét maulid. Miseue lagée di Australia. Teupat Australia, tapi ata ureuëng Australia le tapajoh lé tanyoe. Boh manok. Di Australia na ureuëng Islam geulakée idin bak peumeurintah geupeugét maulid, alhamdulillah berjalan. Di Korea, Korea Selatan, nanggroe PKI. Na ureuëng Islam tinggai di Korea, ibi idin lé peumeurintah. Geupeugét maulid. Alhamdulillah, lancar, takalon bak YouTube. Di Perancis. Perancis ithée awak peugét filem, adik. Filem Perancis. Uroe nyoe na ureuëng Islam tinggai sideh, ibi idin untuk peugét maulid. Nyang hana maulid-maulid di donya nyan keuh saboh nanggroe sagai. Nan teupat mi, bak geutanyoe jak-jak umrah, nyan inan han jeuet maulid. Meunyoe na nyang peugét maulid, teungku peunceuramah, panitia, lôb peunjara bawah tanah. Han jeuet maulid, pakon? Nabi hana geumaulid, peue tajak maulid lé tanyoe. Nabi hana geuyue, peue tajak peugét lé tanyoe. Tapi uroe nyoe, nyan awak nyang peugah-peugah han jeuet maulid nyan ka mulai dicegah, ka han itong lé awak nyan, lé awak nanggroe sideh. Sehingga uroe nyoe awak nyan ka meusipreuk. Nyoe beuleuheun lôn peugah, kareuna na awak nyan nyang ka trok bak geutanyoe. Nyan peugah han jeuet maulid. Nyoe bak lôn tuan keudeh mi, kon éh han jeuet mantong. Syirik, bid'ah. Tapi meunyoe pajoh jeuet. Nyan, ya han jeuet meukhanduri. Ya, ban. Nyoe beuhati-hati. Tapi bagi ureuëng Aceh, peukara maulid ka meudarah gapah. Inan saboh tanda bahwa ureuëng Aceh mantong cinta terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun tanyoe hantom pernah meureumpok ngon Nabi, hantom tadeungoe suara Nabi, hantom takalon foto Rasulullah, tapi seolah-olah geutanyoe pernah meureumpok deungon Rasulullah. Nyan dum cinta teuh keu Nabi. Lam saboh hadis, Rasulullah neupeugah, "La yu'minu ahadukum," hana sempurna iman salah seorang kamu, bila mana belum mencintaiku melebihi daripada mencintai orang tuamu dan anak-anakmu dan manusia yang lainnya. Gohlom sempurna iman geutanyoe sidroe-droe ureuëng mukmin, meunyoe gohlom tagaséh keu Nabi, leubeh bak tagaséh keu mak ngon keu ayah, leubeh bak tagaséh keu aneuëk keu meunintée, leubeh bak tagaséh keupada manusia nyang laén. Maka meunyoe na ureuëng hana roh geupeugét khanduri maulid, nyan tanda ureuëng nyan hana sempurna iman. Oh, hana geumeukhanduri teungku, geumeuseulaweuet leubeh, alhamdulillah. Tapi nyang tapeugah memang hana teuingat neuh keu Nabi. Meunyoe keu ureuëng syiek droe geuh tieb thon, asai ka trok thon, ka khanduri arwah. Jak kalon teungku imum, jak kalon ureuëng tuha-tuha lam gampông meu-20 droe, geupeugah meunoe, bék na halangan sapeue, malam singoh abu langkah u rumoh, pak cék langkah u rumoh, lôn tuan peugét khanduri sigala arwah bék ôk. Malam singoh trok, ureuëng tuha-tuha gampông, teungku imum, pak geuchik, tokoh-tokoh na padub-padub droe, geuyue peusilakan langkah u dalam dan meukhanduri. Lheueh meukhanduri, meudoá, Po rumoh na geumeudoa? Hana. Nyan i luwa geuduek pipi rukok keudroe geuh. Soe nyang meudoa mi? Teungku imum, ya, undangan-undangan. Ya, bang. Po rumoh hana meudoa. Teungku imum nyang meudoa keu ureueng chik tanyoe. Teungku imum na nyang simalam lhèe pat khanduri. Watèe geujak teungku imum bak khanduri mi kon jaroe langkeh, na geutijik saka, minimal sikilo. Lhèe pat, 3 kilo, sikilo 15 ribèe, kali lhèe, 45. Malam, singoh beungoh jak peutrön aneuk miet. Geumè saka sikilo, poh 10, preh gaténg, mè saka sikilo, 5 kilo kali 15 ribèe. Padub pengeluaran teungku imum? 75 ribèe. Na neubi seudeukah teuh geuwoe. Nyoe lôn peugah seubab ka keujadian. Wilayah timu idéh, sidroe teungku imum 4 buleuen geuduek geusyik geupeugah rapat balek. Peugah peuman lheueh seumayang Maghrib, malam singoh, insya Allah bèk na halangan sapeue, lheueh Maghrib atau lheueh Isya geutanyoe rapat umum. Neuhadiri mandum keunoe u meulasah. Malam singoh nyang na seumayang Maghrib hana woe lé. Seumayang Isya beurjamaah. Nyang hana-hana seumayang geujak lheueh Isya. Lheueh seumayang Isya, beudôh teungku imum geubuka rapat. Lheueh saleuem peunghormatan macam-macam geutamong dalam acara pokok. Lôn tuan malam nyoe sibagai imum di gampông geutanyoe ka meujabat seulama 4 buleuen, maka malam nyoe lôn tuan resmi lôn treun dari imum. Assalamualaikum warahmatullahi. Treun ju. Geutôb haba. Meukaru teuk ureueng gampông. Peue peukara Teungku Imum? Soe teror-teror droeneuh Teungku Imum? Soe nyang kheun-kheun keu droeneuh Teungku Imum sehingga payah treun imum? Karu lam meulasah. Siteungoh jeuem geuiem Teungku Imum. Geubeudôh keulayi geupeugah, "Lôn tuan kon diteror lôn treun imum. Kon na ureueng hujat-hujat keu lôn han ék lôn duek keu imum. Cuma lôn tuan han sép pangkai. 4 buleuen lôn duek imum, lôn tuan ka abéh saka leubeh kureueng saboh sak." Saboh sak abéh saka mi 4 buleuen. Seumeuntara gaji Teungku Imum 3 buleuen sigoe sijuta 200. Ijok lampôh u, saboh na bak u tujoh bak. U na 20 boh sibak, kali ju 4 buleuen sigoe pot. Musibah. Kon éh nan mi, sangkira Teungku Imum na moto, nyan sit maté keu Teungku Imum nyan. Nan teupeue. Trok aneuk muda u rumoh, "Teungku Imum, bèk na halangan sapeue nyoe lusa. Nyak peungon lôn geupeugah lé ayah, jak cah rauh keudeh u Aceh Pidie." Ya, oh, jeuet, jeuet, insya Allah. Nyang keuh geupeugah lé ayah moto hana geubi mita moto laén, moto Teungku Imum laju. Na ureueng nyoe meutujoh geuh, bapak geuchik, geuh, insya Allah. Uroe beurangkat, geuteubiet moto Teungku Imum. Enteuk barô hana jak, hana jak cah rauh jih kali cah beureukan. Jak lôn tuha gampông. Ayah enteuk barô jak. Beurangkat keudeh u Pidie. Watèe teubiet sinoe daerah Montasik boh minyeuk, ayah enteuk barô ka deungon likot meugrong-grong deungon. Geupike lé Teungku Imum, alah taboh ju péng tanyoe lé enteuk adai jok sigoe mandum. Boh minyeuk peunoh bak sigoe-goe geujak. Trok keudeh u Pidie peugah haba, lakèe dara barô aneuk gob. Ya, ban pajoh khanduri deh woe. Watèe woe piôh saré jép kupi. Ya, sigoe-goe tajak keu tajép kupi mangat bacut. Ayah enteuk barô awai geuteubiet. Tinggai Teungku Imum di dalam. Lam até geuh bèk tajok péng tanyoe sit ilèe. Ka keuh jok aju kadai bayeue sigoe enteuk. Woe trok keunoe gampông. Ya, ban ka treun ureueng tuha, ka treun ayah enteuk barô. Seupôt uroe beurangkat di barô jak bak Teungku Imum. Kiban Teungku Imum? Hai, alhamdulillah, batik ka geuteurimong man. Ya, acara rara 'oh raya. Ya, batik, alhamdulillah, nyang meunan Teungku Imum. Terima kasih banyak. Nyang keu terima kasih banyak mulai phon sampai habéh. Na inoe mi. Alhamdulillah meunyoe hana. Ya, nyang lôn keuneuk peugah, na tameudoa keu mak keu yah sigala arwah sithon sigoe. Tapi di saát tapeurayeuk uroe lahé Nabi, ka hana roh geutanyoe. Geujak tanyong lé panitia, na neumeukhanduri, Bu? Hana kali nyoe, sabab minggu keue pih ka lôn preh gaténg. Leubeh beurharga gaténg ngon khanduri keu Rasulullah, tanda ureuëng nyan hana cinta keupada Rasulullah. Alhamdulillah. Nyan mantong na cinta dan sayang geutanyoe keupada Rasulullah. Pakon jeuet na ureuëng nyang hana teuingat keu Nabi? Mungken ureuëng nyan hana neuturi Nabi. Sehingga hana teuingat keu Nabi, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak, tak. Ya, ban. Maka oleh kareuna nyan payah taturi Nabi. Soe Nabi? Nabi geutanyoe, Nabi nyang paleng sayang teuhadab geutanyoe umat, dunia dan akhirat. Pakiban sayang Nabi keu geutanyoe umat? Geutanyoe gohlom lahé teumi, tapi Nabi ka neupeugah-peugah bak sahabat. Lam saboh riwayat, saboh uroe Nabi neutanyong bak sahabat, "Hai sahabat-sahabat lôn, na neuturi lé ureuëng droeneuh teuh makhluk Allah nyang mulia di ateueh donya nyoe?" Sahabat na nyang seuôt, "Ya Rasulullah, makhluk Allah nyang mulia di peurmukaan donya adalah para malaikat-malaikat-Nya." Neujaweueb lé Nabi, "Malaikat memang makhluk Allah nyang mulia, tapi nyang lôn maksud kon malaikat." Seuôt sahabat laén, "Ya Rasulullah, makhluk Allah nyang mulia adalah para rasul-rasul dan nabi-nabi." Neupeugah Nabi, "Rasul dan nabi adalah makhluk Allah nyang mulia, tapi nyang lôn maksud kon rasul dan kon nabi." Seuôt sahabat laén, "Para sahabatnya, ya Rasulullah." Neupeugah Nabi, "Sahabat-sahabat Nabi memang ureuëng-ureuëng nyang mulia, makhluk Allah nyang mulia, tapi nyang lôn maksud kon nyan." Neupeugah Nabi, "Makhluk Allah nyang mulia, yaitu nakeuh singoh umat-umat lôn, nyang awaknyan hantom peureunah meurumpok deungon lôn, hantom dikalon lôn, hantom peureunah dideungoe suara lôn, tapi mereka beriman keupada lôn." Meurumpok ngon Nabi hana, suara Nabi hantom tadeungoe, foto Nabi hana i rumoh, tapi tanyoe mi tameuiman keu na, mereka itulah saudara-saudaraku, neukheun lé Nabi. Awaknyan syedara-syedara lôn. Neukheun lé sahabat, "Man kamoe, ya Rasulullah?" "Droe-droeneuh nyoe sahabat lôn, tapi awaknyan syedara-syedara lôn." Gohlom lahé geutanyoe keunoe donya, ka neupeugah-peugah keu geutanyoe lé Rasulullah teuntang geutanyoe ureuëng nyang cinta keu Nabi. Buka mi, andai malam nyoe deuh takalon Nabi deungon mata ulée ateueh, Nabi neudong ikeue geutanyoe, kira-kira peue narit, peue nyang akan tapeugah bak Nabi? Meuseu teungoh taduek, teungoh tadong, deuh takalon Nabi ngon mata ulée ateueh, kira-kira peue nyang akan tapeugah bak Nabi? Hana narit nyang diteubiet, hana kata-kata nyang bisa taucapkan, melainkan hanya bisa geutanyoe meunangis karena rindu kepada Rasulullah, karena cinta teuh keu Nabi. Ya, jadi meunyoe hana taturi Nabi, han teuka cinta teuh keu Rasulullah. Sayang Nabi keu geutanyoe umat di akhirat. Dalam saboh riwayat, di saát ureuëng-ureuëng nyang jatah tamong syeuruga ka hadir bak pintoe syeuruga, neukheun lé malaikat nyang jaga syeuruga. Soe, Teungku, malaikat jaga syeuruga? Malik Rizwan. Nyang jaga neuraka? Mi, malaikat nyang peucabut nyawa? Izrail. U likot? Ka tuwoe. Izrail, bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan. Ting, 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 ting. Lagu jameun. Nyan, malaikat Izrail. Na geujak-jak keunoe lam minggu nyoe? Bék neukhém, mandum geutanyoe meurumpok ngon beuliau. Nyan, han awai akhé. Mandum-mandum meurumpok. Saboh watée, Nabiullah Sulaiman jameun teungoh-teungoh geubi tausiah keupada kaum, trok sidroe ureuëng muda geubi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutamong geuduek ju lam kawan. Kira-kira na geuduek 20 minét, geulakée idin, "Ya Rasulullah, lôn tuan lakée idin." Jeuet. Geubeudôh geuteubiet geujak. Leupah geuteubiet ureuëng agam nyan geutanyong lé Nabi bak kaum-kaum, bak umat droeneuh nyan, "Na neuturi ureuëng agam nyang teubiet saat nyoe?" "Hana, ya Rasulullah." Geupeugah teuk, "Nyan malaikat Izrail. Geupeurupa droe keu manusia, geujak keunoe bak geutanyoe, kareuna na ureuëng nyang peureulée geuneuk cok nyawöng." Tahe ureuëng mandum. Seuôt sidroe aneuk muda, "Ya Rasulullah, lagée-lagée sang peureulée ngon lôn nyan." Pakon neupeugah meunan? Mulai phon geujak geukalon ateueh lôn sampoe geujak woe mantong geukalon. Nyoe, nyoe. Meunyoe jeuet, neuyue mé siat lôn u nanggroe laén, yue ba bak angén. Peurintahlah oleh Nabiullah Sulaiman bak angén untuk geuyue mé aneuk muda nyan u nanggroe laén. Meuipot lé angén, na siat ka trok ihok ka jiôh. Watée ka jiôh keudeh ka u nanggroe laén, ikheun lé aneuk muda nyan, "Ka jeuet, ka jeuet, nyoe ka jiôh, ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet," ipeutrön. Beugitu trok bak tanoh, si ka geudong malaikat nyan inan. Ka bunoe ka kupreh. Ha. Nyang keuneuk peugah, meunyoe ka trok masa, hana teulat meusiminét, hana awai meusidetik. Mandum geutanyoe meurumpok ngon malaikat Izra nyang tugaih geutanyoe peusiapkan. Beukal geutanyoe untuk tawoe u kampông halaman. Geutanyoe donya nyoe mi meuranto. Donya nyoe peurantauan. Kampông halaman ureuëng beriman adalah syurga, akhirat. Maka yoh gohlom tawoe keudeh u nanggroe, peusiapkan amal, peusiapkan beukal. Trok watée beurangkat, hana istilah lé, singoh bék lé, wak cok péng lé bak gob, hana lé. Ya, buka. Geukheun lé malaikat nyang jaga pintoe syeuruga, "Ho droe-droeneuh mandum nyang ka trok keunoe bak pintoe syeuruga, kareuna syeuruga gohlom teuhah." Tarék cut. Ha. Ka beureh. Kareuna syeuruga gohlom teuhah, aneuk gunci syeuruga gohlom trok, maka neupiôh bak singgahsana syeuruga. Ya, geuyue piôh bak singgahsana syeuruga, kareuna syeuruga gohlom teuhah, aneuk gunci syeuruga gohlom trok. Nabi-nabi laén ka na inan. Nyang gohlom na Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Neupeugah lé Nabi, "Han tamong meusidroe manusia lam syeuruga sigohlom lôn tamong lôn," neupeugah Nabi. Nabi nyang paleng awai tamong syeuruga uroe kiamat, Nabi Muhammad. Nabi laén ka na inan, Nabi Muhammad hana bak pintoe syeuruga. Pat Nabi watée nyan? Geupeugah dalam riwayat, Nabi teungoh neupeuseulamat umat bak titi Siratal Mustaqim. Nabi teungoh neupeuleupah umat nyang meu-eu-meu-eu bak titi. Nabi teungoh neupeulewat umat nyang meuseuk-meuseuk bak titi Siratal Mustaqim. Dalam riwayat, Nabi geumeudoa, "Allahumma sallim, sallim." Ya Allah, neupeuseulamat umat lôn, neupeuseulamat umat lôn. Nyan dum cinta Rasulullah teuhadab geutanyoe umat. Ka watée tamong syeuruga, nabi-nabi laén ka na bak pintoe syeuruga, tapi Nabi geutanyoe leubeh geuutamakan keuseulamatan umat daripada tamong syeuruga. Nyang keuh dari situ, geutanyoe beucinta keu Rasulullah deungon cara perbanyakkan seulawat. Seugét-gét gata, seudekat-dekat gata deungon lôn di uroe akhirat singoh adalah gata-gata nyang le tameuseulaweuet keu lôn. Ureuëng le meuseulaweuet keu Nabi, ureuëng toe deungon Nabi di akhirat, ureuëng paleng geuturi lé Nabi singoh di Yaumil Qiyamah, maka perbanyakkan seulawat. Minimal, meunyoe talop lam kitab Fardhu Ain adék, paling kurang 300 kali sehari semalam. Lam kitab Fardhu Ain nyang ibeuet-beuet lé adék tanyoe. Neukalon ju inan bak bab seumayang Jumat, teumasok amalan hari Jumat geuyue meuseulaweuet keu Nabi, paleng kureueng 300 goe. Tapi na ureuëng nyang meuseulaweuet hai mi siuroe simalam 10 ribée goe. Na ureuëng nyang meuseulaweuet siuroe simalam 5 ribée goe. Na nyang meuseulaweuet 1000 goe. Itanyoe ka hana trok meuribée-ribée. Paleng kureueng 300 habéh kureueng. Meunyoe ék, tambahin. Bék éh 300, tambahin. Hai Teungku, 300 goe tameuseulaweuet keu Nabi, ka han tareumpok éh meunyoe malam. Bék tameulike, meunyoe tameulike hana habéh 300 sabab le rama. Tameuseulaweuet cara paneuk, "Allahumma salli ala Muhammad." Nyan inan ka jeuet. Nyang leubeh gét, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Tamah Sayyidina. Oh, tamah wa ala alihi wa ashabihi, nyan ka leubeh gét lom. "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Meunyoe tatem duek lheueh seumayang 5 minét, ka na 100 goe. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. 5 minét tumboh 100 goe. Siuroe limong boh watée taseumayang, lheueh suboh 100, lheueh luho 100, lheueh asa, lheueh maghrib, lheueh isya. Siuroe simalam paleng kureueng na 500. Alhamdulillah. Man peue hikmah Teungku tameuseulaweuet keu Nabi? Lam saboh riwayat, ureuëng nyang paleng le meuseulaweuet keu Nabi, gét neuturi di uroe kiamat. Geupeugét saboh riwayat, bék salah tuan, lam kitab Ayyuhal Walad. Sidroe ureuëng meulumpoe meurumpok ngon Nabi. Neudong sampéng Nabi, tapi Nabi hana neukalon ateueh gobnyan. Jangankan neuteumanyong, meugeukalon hana. Ka treb geudong sampéng Nabi, hana geuteumanyong, hana geukalon ateueh gobnyan. Teuingat lam até geuh, "Pakon Nabi hana kalon-kalon ateueh lôn? Peue beungéh Nabi keu lôn?" Han ék geupeutheun peurasaan nyan geutanyong, "Ya Rasulullah, dari bunoe lôn dong sinoe, hana Rasul teumanyong bak lôn meusikrek. Jangankan neukalon ateueh lôn, meuneuteumanyong hana." Jangankan neuteumayang, meuneukalon han. Peue beungéh neuh keu lôn? Hana, neukheun Nabi, hana beungéh lôn keu droeneuh. Man meunyoe hana beungéh, adak meudeh hana neuteumayang, kon neukalon ateueh lôn, kon na sigoe roh neukalon sabab toe. Geujaweueb lé Nabi, hana lôn turi droeneuh. Watée neukheun hana lôn turi, neugeusuek dada, "Ya Rasulullah, lôn nyoe umat droeneuh." Geupeugah lé nabi-nabi, geupeugah lé ureuëng-ureuëng além, geupeugah lé ulama-ulama, Nabi geuturi umat leubeh daripada sidroe mak geuturi aneuëk. Nyoe ibu-ibu, mandum-mandum ka na sinyak mi kan? Ha, droeneuh na sinyak, ayah aneuk miet droeneuh na sinyak, tapi neuturi lé droeneuh aneuëk ngon neuturi lé suami beda. Kiban beda? Malam nyoe dakwah. Geukheun lé sidroe ureuëng inong, peue na neujak bak dakwah? Lôn jak siat sabab ka trok dakwah u gampông, pakri bék tajak. Kon meunyoe na neujak, neumé aneuk miet nyoe meu-3, meu-4 jih, singoh peue-peue lé hana-hana droeneuh ka itoho jak. Geucok aneuk miet geuba bak dakwah. Teungoh-teungoh deungoe dakwah, maté lampu. Geukheun lé yah, "Beuyak dakwah ka maté lampu." Beudôh, woe-woe. Peuet boh geumé aneuk miet, teutrok rumoh na nyang meutuka. Ha. Nyan beda. Ureuëng inong lam seupôt geuturi, aneuk nyang toh nyang tuha, nyang toh nyang ubit nyang geuturi. Pernah saboh malam nyoe tajak bak pasar malam. Aneuk tujoh, ban tujoh ba bak pasar malam. Teungoh-teungoh ék odong-odong, maté pula lampu. Hana woe ilée sabab odong-odong. Meunyoe dakwah woe laju. Nyoe odong-odong tapreh lé saat teuk kadang ka hu. Preh, preh, preh. Ka sijeuem hana hu-hu. Beuyak tiak woe. Nyan teknik jak woe geumat ulée aneuk lam seupôt. Adék keuh ho. Lam seupôt geumat ulée geuturi nyan nyang tuha. Nyang teuh adék. Atawa geumat ulée adék, kakak ho, ha? Nyan ulée adék geuturi sehingga geutanyong kakak lam seupôt. Beda ureuëng inong geuturi aneuk ngon ureuëng agam turi. Nabi geuturi umat leubeh daripada sidroe mak geuturi aneuk. Watée geukheun meunan, neukheun lé Nabi, "Peue nyang neupeugah lé ureuëng além nyan beutôi. Nabi geuturi umat leubeh daripada sidroe mak geuturi aneuk. Tapi lôn, lôn turi umat teugantung le dimeuseulaweuet keu lôn ngon hana. Meunyoe le dimeuseulaweuet, gét lôn turi. Meunyoe jareueng dimeuseulaweuet, hana lôn turi. Bah pih jih umat lôn." Preuek teukeujot. Teungoh malam, meulumpoe meurumpok ngon Nabi, tapi neupeugah hana geuturi gobnyan lé Nabi. Meugeuklik teuk teungoh malam nyan, "Ya Allah," geumeungadu droe. "Seulama nyoe lôn peugah-peugah lôn nyoe umat Nabi Muhammad, tapi barô dalam lumpoe lôn meurumpok ngon Nabi lôn, lôn hana geuturi, ya Allah. Nyoe mandum-mandum kareuna keusalahan lôn, lôn jareueng lôn meuseulaweuet keu Nabi lôn. Mulai malam nyoe, ya Allah, lôn peuwajéb ateueh droe lôn, lôn meuseulaweuet keu Nabi siuroe simalam 100 goe." Nyan keuh mulai malam nyan. Tieb siuroe simalam 100 goe geumeuseulaweuet. Kon 300, 100. 100, 100, 100, 100 sabe-sabe. Hana treb keumudiannya geulumpoe keumbali meurumpok lom ngon Nabi. Saát nyan neukheun lé Nabi, "Ho neuh Teungku," meunyoe basa geutanyoe Aceh, "nyoe ka lôn turi droeneuh. Insya Allah, uroe kiamat lôn bi syafaat keu droeneuh." Nyan salah saboh riwayat nyang pernah tarumpok di dalam kitab. Na saboh riwayat teuk meutuléh di dalam buku Dunia hikmah. Kon hikmah dunia. Dunia hikmah. Kadang nan jak-jak u keudè, jeuet neulakèe buku nyan. Le keuleubehan-keuleubehan laén, nyang peureulèe neupeugah malam nyoe saboh. Sidroe ulama mutaqaddimin bernama Sufyan Suri. Jadi, ulama mutaqaddimin adalah ulama yang hidup dalam kurun masa 500 thon Hijrah, nyan mutaqaddimin. Nyang ateueh 500 geukheun mutaakhirin. Ya, keunan takheun-kheun tanyoe ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin nyang na sidroe sapat teuk. Nyan bèk tamah-tamah sidroe sapat teuk, kok ramè mantong. Nyan hana sie nyang gohlom lahé, kok le mantong. Nah, bèk kheun-kheun sidroe sa. Nah, meunyoe takheun sidroe sapat, beuhe aju-aju awak jih. Nyan, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin nyang cukup ramè di ateueh peurmukaan donya nyoe. Nyan, bah. Bèk kheun sidroe sapat. Droeneuh nyan saboh watèe neujak peubuet ibadah haji. Teungoh-teungoh geutawaf bak binéh Ka'bah, geukalon sidroe aneuk muda, hana meutasbeh, hana meudoa, hana zikir-zikir. Padahai watèe geutanyoe tawaf bak binéh Ka'bah, na doa-doa nyang khusus. Setiap sagoe-sagoe Ka'bah nyan na doa nyang geuyue baca. Umpamanya rukun Syami, rukun Yamani, rukun Iraqi, di bawah Multazam, nyan na doa nyang tabaca. Putaran pertama, putaran kedua, ketiga, sampai tujoh goe tatawaf, na doa maséng-maséng. Tapi aneuk muda nyan hana doa, hana wirid, hana zikir, sabe-sabe meuseulaweuet. Abéh tawaf, geutanyong lé Sufyan Suri, "Aneuk muda, lôn peurhati droeneuh dari phon tawaf sampai abéh, hana neumeudoa meusikrek doa, hana neumeuzikir, hana neumeutasbeh, sabe-sabe neumeuseulaweuet. Ureuëng laén geumeutasbeh, ureuëng laén geumeudoa bak sagoe Ka'bah. Droeneuh sabe-sabe neumeuseulaweuet. Soe leubeh seulaweuet nyang droeneuh baca deungon doa-doa nyang geubaca lé ureuëng nyoe?" Seuôt aneuk muda, "Meunurot lôn tuan, leubeh gét seulaweuet daripada zikir dan doa-doa nyang geubaca lé ureuëng nyoe." "Pakon leubeh gét seulaweuet?" Nyan watée nyan geupeugah lé aneuk muda, "Lôn tuan beurangkat dari gampông keunoe Tanoh Suci deungon ayah. Dalam peurjalanan, ureuëng chik lôn sakét. Hana treb 3 uroe, keumudian droeneuh nyan abéh raseuki neuwoe bak Allah. Watée gobnyan ka meuninggai, sigohlom geuseumanoe, geupeukafan, geuseumayang, geuseumiyueb, lôn duek bak ulée jeunazah ayah lôn. Nyan keuh watée nyan lôn kalon jeunazah ureuëng chik lôn, kulét gobnyan watée udeb putéh mirah, tapi lheueh meuninggai, meubalek jeuet keu itam sudong. Teuingat lôn, peue salah ureuëng chik lôn, sehingga beugitu cepat Allah geupeutreun azeub keu ureuëng chik lôn. Gohlom trok lam kubu, ka geuazeub ureuëng chik lôn. Peue salah ureuëng chik lôn nyoe, ngon soe na meusangkot pawot? Teungoh lôn ingat-ingat ngon soe na meusangkot pawot, peue desya nyang geupeubuet lé ureuëng chik lôn, nyan keuh bak watée nyan lôn kalon deungon dua mata keupala lôn sidroe ureuëng agam nyang cukup ganteng, cukup tari, neusok pakaian putéh, geujak geurahôb jeunazah ureuëng chik lôn dari bak ulée sampoe trok bak gaki. Lheueh geurahôb, watée nyan laju beurubah keuadaan ureuëng chik lôn dari kulét nyang itam sudong ka putéh keumbali. Di saát ureuëng agam nyan keuneuk beurangkat, lôn mat bak bajée lôn tanyong, 'Soe droeneuh Teungku?' Geujaweueb lé ureuëng agam nyan, 'Lôn Muhammad, aneuëk agam Abdullah. Lôn hadir neujak meurumpok ngon ureuëng chik droeneuh. Ulôn syiek droen watée udeb maksiet, tapi gobnyan le geumeuseulaweuet keu lôn, maka lôn, lôn jak bi syafaat keu ureuëng syiek droen." Nyan meutuléh lam saboh riwayat. Meunyoe meunan, syafaat Rasulullah, jangankan di akhirat, di dunia pun terbukti adanya. Maka oleh karena nyan, peureulée that geutanyoe memperbanyak berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, deungon le tameuseulaweuet, di sinan tateupeue bahwa geutanyoe cinta keu Rasulullah. Sayang, teuingat keu Nabi, tapi meunyoe hana tameuseulaweuet, pane na roh ta, pane na cerita teuingat, pane na cerita-cerita cinta. Ya, karena cinta itu datangnya daripada sayang. Sayang nyan datangnya daripada kenalan. Meunyoe hana taturi Nabi, pane mungken sayang. Ya, adik-adik, umi-umi, ureuëng syiek lôn tuan mandum nyang dirahmati Allah, bék panyang-panyang, nyang tapeugah aju riwayat lahé Nabi bacut, supaya ngon berkaitan dengan acara geutanyoe memperingati Maulid Nabi. Lôn baca lam kitab saboh, nyan kalon adék bak kitab Majalisus Saniyah, i luwa jih nyan na meutuléh riwayat-riwayat geupeugah donya peue uroe. Ya, ban geupeutreun ujeuen lam donya peue uroe, lahé Nabi peue uroe, nyan lam kitab nyan teuk neukalon balek. Ya, ban. Meutuléh sinan, bak uroe, bak malam lahé Nabi, Allah neupeunyata tujoh boh mukjizat. Tujoh boh keujadian nyang luar biasa di saat lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang peurtama, meutuléh lam kitab nyan, setiap orang yang hamil, mandum-mandum ureuëng inong mumè. Kamoe Pidie mi mumè meukheun. Inoe peue kheun? Hamil. Na geurasa di saat hamil, peurasaan hana mangat, tarek urat kok, ikab-kab lam kieng, meungöt-ngöt lam teuôt, ban saboh badan geupeugah sakét, nyan meunan, Bu. Peue nyoe blah noe? Blah nyoe mi? Nyoe. Sang-sang meutajak hana meurasa, ék manok hana takalon. Taéh hana mangat. Taéh meusampéng, sang-sang lagée muto mubalek. Taéh linteung lagée-lagée gunong i ateueh. Tagom lagée taéh ateueh eumpang breueh. Meubuleuen-buleuen ureuëng inong han jeuet geuéh gom. Peukara han jeuet éh gom hai Teungku Abang, oh, peukara nyang rayeuk. Geutanyoe ureuëng agam nan kalon hana tagom sigoe minggu sigoe, sakét saboh badan teuh. Ureuëng inong meubuleuen-buleuen hana geugom. Ya, bèrèh-bèrèh that. Keu nyang tapeugah geudeungoe. Keu nyang tatuléh geubaca. Nyang lôn keuneuk peugah, bermacam perasaan hana mangat geurasa di saat hamil. Beuban rayeuk. Dek, na tom pernah hamil? Ah, hantom. Maka droeneuh hantom pernah neuhargai mak. Hantom pernah sayang keu ureuëng chik, pakon hana tom neurasa tanyan. Pajan barô neurasa beuterima kasih keu ureuëng chik, di saat droeneuh singoh ka neurasa lagée mak-mak droeneuh ka neurasa sakét ban saboh badan, nyan barô meuharga seorang ibu. Uroe nyoe adék gob peugah-peugah sagai sakét saboh badan macam-macam dum. Tapi na watée singoh neurasa. Namun sebelum datang penyesalan, hargai orang tuamu. Hana teupat peugah, sakét ban saboh badan, Sehingga na nyang ureueng inong lam gampông, di saat hamil sôk bajèe hana sapai, peue bajèe kheun? You can see, kheun jameun. Panyang jih éh teuôt. Nyan lheueh manoe i rumoh ôk basah-basah, sôk bajèe nyan jak binéh jalan. Ka gila-gila batèe na. Tatanyong, "Pakon meunan, Bu? Hana neutôp mulia?" "Seuuem, Teungku." Seuuem, ban beungoh lheueh geumanoe seuuem. Nyan keudum. Ya, ban beurat that-that keuadaan. Peue lom nyang takandong saboh macam. Toke sabu-sabu. Toke lupi. Nyang seuuem trok u luwa. Ya, ban. Nyan peurasaan nyan hana tom neurasa oleh Aminah. Geutuléh lam riwayat, hampir setiap malamnya Aminah trok roh-roh nabi-nabi awai geujak peugah bak Aminah, "Aminah, gata bèk gundah, gata bèk susah. Bayi nyang gata kandong, nabi akhé zameun. Pangulèe jén, pangulèe manusia, pangulèe donya, pangulèe akhirat." Sehingga Aminah, kalaupun saat nyan hana lé suami neukanuwoe bak Allah, tapi hana gundah, hana susah. Itu satu mukjizat. Yang kedua, setiap orang yang melahirkan, mandum-mandum ureueng inong madeueng na geurasa di saat melahirkan sakét yang tidak ada bandingannya. Hana geutu'oh peugah sakét madeueng, sakét melahirkan, hai adék. Meuseu tapaksa sidroe ureueng inong na sakét kak watèe melahirkan, alah hai Teungku meutuwah, sakét madeueng sang-sang na nyawöng bak ujong ôk. Meunyo takoh ôk meuninggai. Sabab nyawöng ka bak ujong. Kon meunan, na sakét that-that. Hana bandingan sakét di saat melahirkan. Nyoe meunan mi. Nyoe, tapi hai adék, na sakét nyang leubeh sakét nibak nyan. Peue? Di saat orang tua itu dibentak oleh anaknya. Watèe tageureuntak ma teuh, nyan leubeh sakét bak melahirkan. Maka bèk adék meutuwah, bèk roh geutanyoe. Han seulamat sidroe aneuk nyang teumeureuka ngon mak, teumeureuka ngon ayah. Di donya, apalagi di akhirat. Hana tom pernah tarasakan keumeunangan. Lôn Teungku hana lôn dot ma. Hana lôn bantah gobnyan. Cuma tabli ya. Keunan mi bli lé aneuk. Ya, keubeutulan trok jamé aneuk tanyoe jak kuliah inan. Trok jamé ya agam, tanyoe bèk tapike, bak tapike bèk iduek sidroe jih inong sidroe agam desya geutanyoe, tajak tajak peungon. Ibli awak teuh teuh. Ibli kode yue jak wéh. Na sakét até teuh mi. Ya, ban nyan aneuk, meunyoe hana peundidikan, idot hana, su hana iteubiet. Anggota hana rhot ateueh tanyoe, tapi pandangan mata jih sang-sang putôh takot. Na meunan nyan. Ya, ban trok cowok bangai rumoh. Ayak bli ama. Ha? Bèk adék. Hai, uroe nyoe le that-that ureueng khianat deungon orang tuanya. Di saat ka tameuturi ngon sidroe ureueng agam, kadang ureueng agam nyan lalang lueng toh lé lahé geuh. Geutanyoe ka leupah tacintai, talupakan orang tua, sehingga meunikah dalam keuadaan lari. Plueng meukawen hana geubi lé mak, hana geubi lé ayah. Hai aneuk, bèk ngon nyan, taeu laén nyang leubeh ideal. Ilong nyang hana neubi ngon nyan, hana meukawen lé seumeu udeb. Nyan aneuk uroe nyoe, sehingga plueng meukawen dalam peurantauan. Saboh aneuk ikubah, ho woe, muka tubai. Bèk adék. Nyan, ma hana geulantoe donya. Meunyoe lakoe, keu lakoe. Meunyoe cewek, cowok banyak. Ya, bah. Ya, agam meunan cit adék. Ha? Bèk gara-gara inong ngeut. Ha? Agak teupeungeut mak, bèk. Mak hana gantoe i donya, tapi kekasih nyan banyak, hilang satu, tumbuh. Buka. Sakét hana bandengan di saat melahirkan. Meunyoe jameun-jameun na tadeungoe-deungoe ureueng inong maté madeueng. Na burông-burông lom. Burông maté madeueng. Nyan kon pura-pura. 80% ureueng inong madeueng jameun seulamat. 20% na nyang teungoh melahirkan iwit. Maka geuntayangan ureueng-ureueng burông-burông maté madeueng ikheun. Padahai pane gobnyan. Ya, bah. Uroe nyoe beureukat aneuk-aneuk tanyoe mi kana ileumé keuseuhatan. Alhamdulillah, le lah seulamat ibu-ibu di saat melahirkan. Tapi, walaupun le nyang seulamat-seulamat, ramé si ureueng nyang hana galak lé untuk geumadeueng-madeueng. Hana galak lé melahirkan, pajoh pil. Na nyang modern tipék pil, na nyang modern suntik pil. Pokok jih hana galak geuh lé untuk melahirkan. Padahai ho neumi, cukup rayeuk ibadat sidroe ureueng inong, geukandong sidroe bayi, geulahirkan, geubeusarkan, geubi peundidikan. Cukup rayeuk ibadat droe neumi sinan. Meunyoe maté di saat melahirkan, geukheun deungon maté syahid akhirat. Syahid na lhée macam. Na syahid donya akhirat. Kiban syahid donya akhirat, ureueng nyang geuteubiet dari rumoh geujak dalam prang. Prang deungon kafé, tujuan bela agama. Maté gobnyan di medan tempur. Nyan ureueng maté nyan han geubi seumanoe, supaya beukaih-beukaih darah nyan bék gadôh. Hana seumanoe, hana geuseumayang, peugafan seumiyueb. Di akhirat, bangkét dalam keuadaan syahid. Na ureueng maté syahid donya mantong, hana syahid di akhirat. Ureueng nyang geuteubiet dari rumoh, geujak dalam prang. Tujuan gobnyan hanya mencari harta ghanimah dan harta salop. Karena dalam peperangan, meunyoe tapoh kafé, nyan harta bak tuboh jih jeuet cok. Isok euncien, giok cok. Isok jeuem lagak cok. Taloe keuieng, seunjata cok, geukheun nyan harta salop. Keukayaan kafé, meunyoe taloe jih geucok keu ureueng Islam, geukheun harta ghanimah. Jak lam prang, tujuan jak mita harta ghanimah untuk bloe Pajero Sport. Maté, nyai gobnyan hana geuseumanoe, na darah bak badan. Hana geuseumayang, peugafan geuseumiyueb. Di akhirat, saban deungon ureueng nyang meuninggai hana geujak lam prang. Na syahid, syahid akhirat. I donya geuseumanoe, geupeugafan, geuseumayang, geuseumiyueb. Di akhirat, gobnyan geubangkét dalam keuadaan syahid. Soe ureueng nyan? Geupeugah dalam kitab leubeh kureueng 40 droe. Soe-soe di antaranya ureueng tak lé geulanteue. Disambar petir. Maka tina ureueng itak geulanteue bék neukheun, "Kiban maté." Nah, ureueng nyan syahid di akhirat. Nyang keudua, ureueng meuninggai karam, lagée syedara-syedara geutanyoe nyang meuninggai, nyang syahid di thon 2004 bak akhé. Nyoe adék-adék nyoe, mungken nyoe ramé hana kalon tsunami, ya. Ya, watée nyan gohlom na awak droeneuh, adék. 18 thon nyang ka u likot. Ladôm barô na lam gendongan. Ladôm memang nyang diseulamatkan oleh riyeuk-riyeuk. Ubit mantong bayi, nyan ban. Ié ié adoe meutuwah, lôn hana lôn kalon bak video lôn ngieng. Ratusan ribu Ureuëng geutanyoe Aceh meuninggai di dalam ie tsunami raya. Ureuëng nyan di sisi Allah syahid, di akhirat ureuëng nyan geubangkit dalam keuadaan syahid. Walau watée seumeuyub ureuëng nyan imé ngon moto dam, ikot ngon beko, beurangkaban jih beulaku, ureuëng nyan ureuëng mulia-mulia di sisi Allah. Ureuëng nyan ureuëng syahid di akhirat singoh. Ya, óh lheueh nyan ureuëng tutong. Ureuëng jizalimi, icok ipoh sampoe maté, ataupun kon ipoh ngon lahé, ipoh ngon batén. Basa ureuëng nyoe kheun diguna-guna. Disihir, basa Aceh kheun peunyakét donya. Na inoe bak tanyoe mi? Ya, mudah-mudahan hana lé. Meunyoe na ka jeuet piôh. Nyan na ureuëng peulara burông-burông nyan. Nyan burông tujoh, burông sikureueng, kan na? Ha. Meuseu na ka jeuet piôh. Cukôp maju ka nanggroe uroe nyoe. Igob uroe nyoe donya lam paleuet jih. Ini peugah haba ngon aneuëk di Amerika, ibuka HP, video call. Peugah-peugah, "Ya, teungoh lôn nonton bola, Mak." Lam paleuet jaroe geukalon ureuëng di Amerika. Lam HP takalon ureuëng hai mi meutuwah, ipat di Eropa. Seuluruh donya uroe nyoe takalon ureuëng lam HP. Itanyoe gadôh ngon burông. Meunyoe na, ka jeuet peuleueh burông nyan. Bahaya donya, bahaya akhirat. Bahaya i donya, aneuëk teuh han iduek i rumoh sajan tanyoe, malée ideungoe. Iduek bak pos jaga, iduek bak keudè kupi, ideungoe ipeugah yah tanyoe peulara burông. Sehingga aneuëk jak duek u nanggroe laén. Meunintai lheueh meukawen icok aneuëk isewa rumoh keudeh-keudeh u kota, han iduek sajan tanyoe, pakon han ideungoe. Ureuëng gampông ijeuet mandum buet geutanyoe, cuma ureuëng gampông beu geupeubuet, geupike masalah gob. Geuteupeue, bék pike hana geuteupeue. Watée maté, cukôp payah iteubiet nyawöng. Na ureuëng peugah barô habéh, barô item teubiet nyawöng, payah pinah burông nyan ilée. Kiban cara pinah, na seubahagian dipiep bak aneuëk gaki, ipiep lé aneuëk, itueng lé aneuëk. Na ladôm payah teutah ubông. Meunyoe maté rumoh, oke lah. Ubông rumoh droe teutah kan jeuet. Meuseu maté rumoh sakét? Hai bi teutah ubông rumoh sakét. Mudarat donya, mudarat saat maté. Di akhirat, naudzubillah. Payah tatanggong desya, desya-desya ureuëng nyang pernah tazalimi lé tanyoe. Nyan ureuëng nyang dizalimi, ureuëng nyang disihé lé gob, nyan na riwayat ureuëng nyan syahid di akhirat. Soe lom, nyan kheueh ureuëng maté dalam meununtut. Nyoe adék-adék tuan, alhamdulillah adék, geutanyoe roh tajak beuet. Allah neupeujeuet manusia, cukôp le neupeujeuet manusia. Manusia nyan geubagi dua. Na nyang kafé, na nyang meuiman. Nyang meuiman, na nyang jahé, na nyang além. Geutanyoe geuseleksi peurtama, geupeulahé geutanyoe dalam keuadaan beuriman. Seleksi nyang keudua, geupeurôh geutanyoe lé Allah dalam keuadaan ureuëng nyang meununtut, insya Allah akan além. Nyang além geubagi lom, na beuramal, na tidak beuramal. Lheueh beuet cukôp treb, na nyang peubuet lagée geubeuet, na nyang beuet-beuet, buet-buet. Nyang beuramal meubagi lom teuk, na nyang ikhlas, na nyang hana. Nyang jeulaih ilée geutanyoe teumasok ureuëng pilihan-pilihan Allah. Geupeurôh geutanyoe meunjadi seurang nyang meununtut. Maka beusyukur geutanyoe nyang ka rôh tamita iéleumé agama. Meutuléh lam kitab teupeugah bunoe, teumasok ureuëng syahid maté dalam meununtut, walaupun hana reubah lam kitab. Beureubah lam kitab beumaté jeuem balée, hana. Nyang peunteng até geutanyoe meuikat deungon beuet. Malam nyoe lheueh tabeuet ka tawoe u rumoh. Nyoe lheueh tabeuet ka abéh breueh tawoe gampông, ka mita beulanja lom, singoh balek lom. Trok gampông meuninggai. Nyan geutanyoe syahid di akhi. Maka bék na sagai lam até geutanyoe koh hubungan deungon beuet. Nyan alamat cukup jahat geutanyoe. Sabe-sabe beurôh geutanyoe dalam meununtut. Han ék tabeuet bak dayah nyoe, tabeuet dayah laén. Han ék tabeuet bak Aceh Rayeuk, tajak bak Aceh Ubud. Peunteng beuna beuet. Soe lom maté syahid, nyan kheueh ureuëng maté di saát meulahir, 40 droe leubeh kureueng. Maka umi-umi, adék-adék, abang-abang, nyan ban geutanyoe lam beuet beuna. Keumudian, oh, nami, bak peuramé keuturonan Nabi beurôh geutanyoe. Bék sagai-sagai pajoh-pajoh Ka'beh. Bah pajoh lé gob. Maté syahid. Peue keuleubehan syahid? Ureuëng maté syahid hana geurasa sakét maté. Kalaupun geurasa, hanya bagai rasa dicutiet lé ureuëng. Ureuëng maté syahid hana azeub kubu, fitnah kubu. Ureuëng maté syahid hana hisab di akhirat. Lewat titi siratal mustaqim bagaikan kilat yang menyambar. Musyuk bak titi siratal mustaqim. Maka, kareuna nyan keuleubehan ureuëng-ureuëng daerah Pulau Jawa geupeubloe Bainah inong droe, beurangkat u Palestina jak muprang ngon Yahudi, beumaté gobnyan beusyahid. Na nyang jak u Suriah, jak muprang ngon kafé, beumaté gobnyan dalam keuadaan syahid. Tanyoe i rumoh lam kamba, yo teusyahid. Ya, ban. Beuramé aneuëk miet. Bék pajoh-pajoh ubat, maté syahid. Oh, lahé aneuëk miet, tadidik, tabi peundidikan, tagaséh, tasayang, trok bak seugot ôk, geubi pahala keu droeneuh hai mi uleh Allah Subhanahu wa Taala. Peulom neubi beulanja. Nyang beuramé aneuëk miet. Na ureuëng peugah meunoe, Teungku, meunyoe ramé that aneuëk miet singoh meureuh-reuh. Kiban meureuh-reuh? Peue tapajoh tanyoe, peue tabi keu jih. Peue tapajoh tanyoe, peue tabi keu jih. Nyan urusan rezeki, kon urusan tanyoe. Ramé aneuëk mudah raseuki. Saban lagée le geupeugét manusia, le geupeugét rezeki lé Allah. Contoh meunoe mi. Ubit-ubit lôn tuan, lôn tuan lahé thon 77 jameun. I gampông, rumoh mantong saboh sapat, lampu listrik gohlom na rata rumoh. Bak balée-balée beuet, watée beuet panyöt seuleungkeng, na teuingat neuh? Jan-jan bak kompreh-kompreh, phok rhot kawöh ka hana beuet, maté panyöt. Rumoh saboh-saboh sapat. Malam dék hana jeuet teubiet. Lheueh asa hana jeuet teubiet lé, takot icok lé geunteut. Nyan watée nyan treun u blang, sithon padub goe? Sigoe. Sigoe treun u blang jameun. Uroe nyoe cukôp ramé ka ureuëng lam gampông. Malah na nyang rumoh hana lé pageue. Bintéh rumoh nyang keu nyang pageue. Treun u blang sithon dua goe. Nyoe teungoh diolah bijéh lé ureuëng peutanian, beujeuet koh padé sithon lhée goe. Man soe koh lom Teungku, ureuëng nyang jeuet keu meukoh ka abéh meuninggai, trok moto Jepang, sigoe minggu soh blang. Hana ureuëng seumula tapeugah. Ureuëng seumula hana lé Teungku. Kana aneuk inong ka abéh jak cok S1 keunan Darussalam. Uroe nyoe ka na muto dari Jepang. Tinggai beuet bijéh sagai culok lam muto nyan, weng lam blang. Iculok keudroe padé. Ukeue mungken jak u blang mé HP sagai. Peureulée rayeuk gamba keudroe teuh. Nyan, seumaken rayeuk geutanyoe, ramé geutanyoe, maken mudah reuseuki neupeujeuet lé Allah. Boh hai kak hai. Risol pajan phon pajoh. Bakwan pajan phon pajoh kak. Ka watée ka ramé tanyoe, jameun ka sabe-sabe geulepak neupajoh. Leughok pajoh, ka ya? Nyan keuneuk inoe. Ramé geutanyoe, le neupeugét reuseuki lé Allah. Bék teumakot-teumakot. Nyan lôn peugah biji-bijian. Lôn peugah buah-buahan. Lôn tuan mi asli ureuëng Pidie. Keucamatan Mutiara, keumukiman Adan beureujeih kon. Razali Abbas Adan, nan deungoe-deungoe, nyan kamoe saboh mukim. Uroe nyoe lôn tuan ka jeuet keu peunduduek Bireuen, Aceh Jeumpa Bireuen. Watée ubeut-ubeut lôn jameun di gampông di Pidie, pajoh boh salak teungku sithon sigoe. Pajan watée karab-karab uroe raya, ureuëng Pidie mayoritas rantô. Peureulak, Langsa, Bagok, Idi, pokok jih u timu Banda Aceh. Watée karab uroe raya geuwoe gampông. Geubloe boh salak di peurjalanan 2 kilo, 3 kilo. Teutrok u gampông jak bagi teutangga, dua boh sapo, dua boh sapo, dua boh sapo. Geupluek boh salak lé mak nyan. Na nyang boh salak dua aneuk, aneuk. Na nyang boh salak lhée aneuk, aneuk. Nyang dua-dua aneuk, dua boh salak, peuet aneuk, aneuk. Aneuk geunam droe. Kab sigoe-goe sapo. Poh 8 beungoh pajoh boh salak, poh 12 uroe mantong aneuk lam babah. Watée jak meu'én-meu'én, itanyong lé ngon, "Pakon meutumbok babah?" "Aneuk salak." Oh, cukup bangga teuh, aneuk salak lam babah takabom. Padahai bunoe beungoh pajoh. Boh jeurok, boh limo. Iwoe ureuëng dari Takengon, ipeutreun boh limo saboh kotak. Teutrok gampông jak jok teutangga. Dua boh sapo, lhée boh sapo, lhée boh sapo. Geupriek boh limo nyan lé mak, saboh bagi dua, sikok bagi dua. Saboh ngon kakak lé pajoh, saboh ngon adék jih. Boh limo mi, boh jeurok. Boh anggor, boh apel, i rumoh sikula geupeuturi gamba lé ibu. Ini anggur, ini apel, kiban boh nyan, wallahu a'lam, ibu hana teu'oh. Tapi uroe nyoe watée ka ramé ceuh, peue boh kayée nyang hana? Hana aneuk ureuëng Aceh nyang hana item pajoh boh anggor. Hana aneuk ureuëng Aceh nyang hana iteu'oh boh apel. Malah na nyang boh kayée beureukat hana jeuet peugah bak ayah teuh, geulakée geulueng teuh. Nan teupeue boh? Boh duku. Mak, neupeugah bak ayah neubloe boh duku. Meunyoe tapeugah lé tanyoe, "Ayah, neubloe boh duku," kuglueng keu eunteuk. Hana geuteu'oh boh duku. Malah na nyang boh kayée uroe nyoe tidak deungoe teumakot teuh. Boh naga. Jameun hana di ata nyan. Di saát ka ramé geutanyoe, geuatô reuzeuki lé Allah. Allah Maha Kaya, Allah Maha Bijaksana, bék syok-syok neuh keu Allah. Le reuzeuki, le aneuk mudah rasa. Ya, masalah peue tapajoh, peue tabi keu aneuk, nyan masalah reuzeuki. Masalah reuzeuki urusan Allah, urusan tanyoe meuaneuk. Han gasa, ya, han gasa. Beuramé aneuk miet. Lam ramé-ramé nyan, hana malém mandum, na malém dua droe, alhamdulillah. Peue lom na limong, bak limong malém. Na aneuk tujoh, malém saboh, alhamdulillah. Peue lom na aneuk tujoh, malém bantu. Meunyoe han malém, nyoe gampông taduek dayah sajan ceuh, nyan biet-biet droeneuh. Rumoh sampéng dayah, meuseujid sampéng rumoh, meulasah na i gampông, hana jiteuoh meuseumayang taraweh pih aneuk tanyoe. Nyan kon aneuk hana bèrèh, tapi nyang geutanyoe ureueng chik hana tapuka pikeran takalon aneuk gob. I gob aneuk, ka inoe inong keudroe-droe, keudeh u luwa jak intat aneuk bak peundidikan. Pakon tanyoe sampéng rumoh han tajok. Bak yo keu péng buleuen. Ya, mi. Ya, lakèe péng buleuen teungku, sibuleuen 10 ribèe, sibuleuen 20 ribèe, bèk kajak lé. Nyan pikeran, bèk meunan. Neupeugah Nabi, "Man razaqallahu bi waladin fa alaihi ta'limuh wa ta'dibuh." Soe-soe mantong nyang geubi reuzeuki aneuk lé Allah, maka wajéb ateueh ureueng nyan geubi ileumèe, geubi adab keu aneuk. Kiban tabi ileumèe, ileumèe tauhid, ileumèe fiqah, ileumèe tasawuf. Kiban tabi adab, peurunoe bak aneuk, hai neuk, geutanyoe bèk bingkeng, geutanyoe bèk juwah, geutanyoe bèk kriet, geutanyoe bèk deundam, geutanyoe bèk kuéh. Peugah bak aneuk, geutanyoe beuleumbut, geutanyoe beugaséh sayang, geutanyoe beumurah, peurunoe bak aneuk. Peugah haba beusopan, bèk peugah haba kah kèe. Bèk teumeunak, nyan peurunoe bak aneuk. Wajéb tatham nyang hana gèt, wajéb tayue nyang gèt-gèt bak aneuk. Nyan bi adab. Ureueng nyang na geubi ileumèe, nyang na geubi adab keu aneuk, nyan ureueng chik nyan uroe kiamat dibi syafaat lé aneuk. Geutanyoe ureueng chik, di akhirat singoh, meunyoe na aneuk nyang além, geutanyoe meurumpok syafaat bak aneuk. Kiban syafaat aneuk keu ureueng chik, kiban ureueng chik geurumpok syafaat bak aneuk. Di saat geutanyoe geuazeueb lé Allah, ijak aneuk meungadu bak Allah, "Ya Allah, bèk neuazeueb mak lôn, bèk neuazeueb ayah lôn, ya Allah, bèk neuazeueb ureueng chik lôn." Geupeugah lé Allah, "Ayah gata, mak gata maksiet i donya." Ikheun lé aneuk nyan, "Ya Allah, deb na desya mak lôn, deb na desya ayah lôn, neucok keubajikan lôn, neutôb keusalahan mak ngon ayah lôn." Diteuboh keusalahan ureueng chik deungon keubaikan aneuk nyang além. Nyan keuh nyan geukheun deungon syafaat aneuk keu ureueng chik di akhirat. Tapi ureueng nyang hana bi ileumèe keu aneuk, ureueng nyang hana bi adab keu aneuk, nyan desya nyang jipeubuet lé aneuk nyan, nyan meusyarikat ureueng chik bak desya aneuk. Na aneuk teulimong, geutanyoe ka maté. Aneuk tanyoe takubah, man limong tajam jaroe. Teuoh tajam jaroe mi. Ijih pineung hana lampôh, tapi tiep uroe na itak pineung. Nyan kheun panjang tangan. Nyan desya aneuk nyan trok keu geutanyoe ureueng chik. Pakon? Seubab geutanyoe hana tabi ileumèe, hana tapeurunoe adab keu aneuk. Aneuk beuramé, tapi beuna peundidikan. Nyan aneuk nyan keuh nyang beumanfaat keu geutanyoe. Nyang jeulaih, aneuk beuramé. Lam ramé-ramé na sidroe nyang tuwah. Ha, peue lom tuwah mandum. Ka. Keumudian, tapeulahé aneuk pahala. Tapeutimang aneuk pahala, seugot ôk, seumanoe, boh budak, tacôm, trok bak com aneuk geubi pahala. Abéh beulanja tapeusikula, tapeubeuet. Nyan mandum-mandum ibadat. Tapi, meunyoe hana gét akai deungon suami, mandum-mandum gadôh. Maka seulaén daripada beuramé aneuk miet, beugét akai ngon lakoe. Peue neukheun inoe? Yah aneuk miet peue suami, soe neukheun? Ha, bék khianat keu suami. Kiban khianat? Selingkuh. Droeneuh ureueng inong, paleng mudah tamong syeuruga? Neupeugah Nabi, "Al-mar'atu idza shallat khamsaha, wa shamat syahraha, wa atha'at zaujataha, dakhalat jannata rabbiha min ayyi babin sya'at." Ureueng inong nyang geutem seumayang siuroe simalam limong boh watée, puasa buleuen Ramadhan, taát keu suami, lam saboh riwayat geujaga keuhormatan, uroe kiamat tamong syeuruga Allah min ayyi babin sya'at, beurangkali pintoe nyang hawa jeuet tamong. Geubuka mandum pintoe syeuruga, geuyue tamong ureueng inong nyan lé Allah. Tamong hamba lôn, tamong, tamong. Syeuruga teuhah mandum. Ya Allah, pintoe toh lôn tamong? Toh-toh nyang galak gata, rili nyang galak gata, hana geupeugah pintoe lumbôi padub. Nyan inan mi droeneuh ureueng inong cukôp leubeh keutimbang kamoe-kamoe agam. Kamoe agam tamong syeuruga geupeugah lumbôi. Meuseu Teungku Imum nyang na di keumukiman Lam Blang. Uroe kiamat tamong syeuruga, geuhôi lé Allah. Teungku Imum keumukiman Lam Blang tamong syeuruga mandum. Lumbôi 170. Tamong lumbôi 170. Seuôt bileue. Lôn tuan lumbôi padub? Lumbôi 73. Pakon lôn jiôh that lumbôi? Ka lheueh bi jirih watée donya na ijok tanoh siribée mètè. Artinya ureueng agam geupeugah lumbôi. Ureueng inong min ayyi babin sya'at. Mana-mana pintu yang dia suka. Geuyue tamong toh-toh nyang galak. Tugaih ureueng inong, seumayang limong boh watée, puasa buleuen Ramadhan, taát keu suami, jaga keuhormatan. Peuet boh. Nyan kalon, paleng mudah droeneuh ureueng inong. Tapi biasa mi, biasa nyang ék peubuet lé ureueng inong seumayang, nyan keu limong boh watée ya, teurawéh hadir. Puasa kon nyang wajéb. Syawal, peulom Senin Kamis, peulom Nisfu Syakban, 27 Rajab, peulom Asyura, ubena puasa mandum, tapi ngon lakoe nyan nyang han lheueh keudroeneuh. Pék ureueng agam, pék ureueng inong. Meupeue geupeugah, meupeue neuseuôt. Kaya mi? Pokoknya ureueng agam han jeuet woe u rumoh. Bak keudè deh geuduek droe geuh. Teutatanyong peue bak keudè sabe goe bang? Pane gét pih lôn minong ngon rumoh. Asai ka trok rumoh ka na salah. Asai ka trok rumoh ka muphom keusalahan. Maka hantom peunah ureueng inong ureueng agam nyang puai até geuh hantom. Sabe-sabe gobnyan ateueh, "Kau gores luka baru di atas luka lama. Coba bayangkan betapa sakitnya." Sabe-sabe dalam menderita. Ya, bang. Nyoe mi gadôh pahala peue ibadat mantong nyang tapeubuet. Ya, bang. Khadam suami. Droeneuh ureueng inong. Hana bu. Nyoe kon wak peugah keu ureueng inong, nyang peureulèe peugah, ya, ban, untuk seulamat amalan. Ibadat droeneuh ureueng inong mi hana geuyue jak prang sabilillah, hana geuyue jak seumayang Jumat. Sidroe ureueng inong ka meunan geujak jak meungadu bak Nabi, "Ya Rasulullah, kamoe ureueng inong hana geuyue jak seumayang Jumat, kamoe ureueng inong hana geuyue jak seumayang beurjamaah, kamoe ureueng inong hana geuyue jak lam prang sabilillah. Pat sit kamoe ibadat?" Neupeugah Nabi, "Ibadat ureueng inong bak suami." Ibadat tanyoe ureueng inong hai mi, nyang keu bak lakoe ateueh. Nyan tapeugah meunan, na ureueng inong nyang kreueh babah. Meunoe geuseuôt, "Peue teuma ibadat nyang ka kreueh that bak lakoe nyan?" Rayeuk that-that ibadat ureueng inong bak suami. Peurtama, sidroe ureueng inong geuéh sajan suami geuh, geupeungon suami éh, menemani suami tidur. Hana geupeugah sapeue. Geuéh-éh keudroe geuh. Geubi pahala lé Allah keu ureuëng inong nyan lagée ka geuseumayang 100 rakaat. Man soe seumayang 100 rakaat? Teurawéh 20 rakaat na nyang karu, beulapan cit. Oh, takheun tanyoe bék seumayang inoe meunyoe lapan. Ipeugah seumeujid laén. 20 karu, tapi droeneuh ureuëng inong tieb malam 100 rakaat. Peue lom singoh uroe geuéh lom lakoe geuwoe blang hék, neupeungon lom uroe ka 100 teuk uroe. Ka saboh neukheun. Nyang keudua, sidroe ureuëng inong geucom lakoe geuh. Ikhlaih kareuna Allah Taala. Geubi pahala lé Allah keu ureuëng inong nyan lagée geucom Hijir Aswad. Man pajan tacom Hijir Aswad? Ka ya? Pajan tacom Hijir Aswad? Neukheun lé droeneuh, lôn jak u haji. Tajak u haji, uroe nyoe seutôt péng. Preh 31 thon ukeue. Lôn tuan buleuen nyang ka u likot na lôn jak bak Depag lôn tanyong masalah haji. Geupeugah gobnyan 31 thon payah tapreh. Umu teuh uroe nyoe 50. Taseutôt preh 31 thon, sama dengan umu tanyoe 81 thon umu, meunyoe na panyang umu. Tateukeudi na panyang, tanyoe ka jikok ukeue. Tapi jak sampéng. Jareueng nyang bèrèh. Sidroe-droe na neubi lé Allah nyang gét-gét akai, nyang gleh-gleh até, nyan seuhat leubeh 100. Man tanyoe pané gét akai. Jikok ukeue jak sampéng. Han taneupok jak u haji mi 31 thon ukeue preh, awai tateumé ék keureunda ngon kapai. Oh, kujak umrah. Umrah bayeue 35 juta. Peurjalanan 12 uroe, 12 malam geutanyoe trok tawoe. Di Meukah, di Madinah 4 uroe. Di Meukah 6 uroe. Watée tatawaf bak binéh Ka'bah, han toe-toe geutanyoe ngon Hijir Aswad. Ubena ureuëng nyang jak tawaf, nyang jak tawaf, nyang jak umrah, mandum-mandum peureulée com Hijir Aswad. Jutaan manusia. Han taneupok com, pakon? Tanyoe ureuëng Asia, ubit-ubit. Igob ubé-bé raya ureuëng. Ubena raya teungoh tarukuk jilingkeue. Dan gasa-gasa. Watée tawaf bak binéh Ka'bah, mi sang-sang leungoe Ka'bah. Gap gup, gap gup, gap gup, gap gup, gap gup. Ubé raya ureuëng. Sirai meudoa hana jak peureumeun sapeue. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina azabannar, ya Allah. Nan teupeue kan? Awaknyan meunan meudoa, nyoe bahasa geutanyoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Ya Allah. Awaknyan ka meunan ikheun, "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa," isambong, "hasanatan wa qina azabannar, ya Allah." Ya Allah maksudnya. Hana jak peureumeun sapeue nyan. Meunyoe meusinggong tanyoe mi, hana beudôh lé. Han tareumpok com Hijir Aswad, walau 20 uroe tideh Masjidil Haram. Manfaat sita mita pahala Teungku, nyang keu batée rumoh neupleue. Nyang peue khem, ya. Ya, ban. Meuseu hana lé Teungku batée aswad, mita laén. Ya, adak hana aswad, pahala Hijir Aswad. Kadua neukheun. Peue lom ibadat ureueng inong nyang ka rayeuk that bak ureueng agam nyan. Sidroe ureueng inong geumeuseutubôh ngon lakoe geuh, ikhlaih kareuna Allah Taala, kon geureupah, kon geupaksa, geubi pahala keu ureueng inong nyan lé Allah lagèe ka geupoh sidroe kaphé lam seuh prang. Mah ék neupoh simalam 10 droe, lhèe droe ka neuceukak ngon maté. Nyan keuh dek nan hai mi ibadat droe deungon suami. Maka han tamong syeuruga sidroe ureueng inong. Jangankan tamong syeuruga, bèe han meurumpok com meunyoe ureueng inong nyan geusakiti haté suami. Kan na riwayat, sidroe ureueng inong lheueh geumeukawen, geuba sajan suami, na aneuk miet dua boh. Trok adék bak saboh uroe geujak peugah, "Kak, ayah kureueng seuhat geuh. Neuwoe siat neujak meurumpok, sabab tanyong droeneuh sabe." Geukheun lé lakoe, lé kak nyan, "Meunoe, adék, ayah aneuk miet suami lôn baroe geujak mita raseuki, geupeugah bak lôn, meunyoe gobnyan gohlom geuwoe lôn han geubi keubah-keubah rumoh. Nyoe lôn preh woe gobnyan, tiep ka trok gobnyan lôn woe aju." Beurangkat adék woe. Singoh beungoh ka trok lom jak peugah, "Kak, ayah ka brat geuh. Neuwoe siat, kadang abéh-abéh umu ka lheueh meurumpok. Ayah aneuk miet gohlom geuwoe. Meunyoe ka geuwoe gobnyan ka trok lôn woe keudeh bak ayah." Beudôh adék woe lom. Singoh beungoh geujak sigoe teuk jak peugah, "Kak, ayah ka meuninggai. Neuwoe siat, neujak kalon ayah geuneuk seumiyueb." Geujaweueb, "Suami gohlom geuwoe. Ayah aneuk miet lôn gohlom trok rumoh, han jeuet lôn keubah rumoh." Ureueng meuninggai geuseumiyueb. Lheueh keujadian mandum-mandum, na ureueng jak peugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, pulan ka neuwoe bak Allah dan ka lheueh kamoe seumiyueb. Cuma nyang na ganjé bacut, na aneuk inong saboh. Mulai phon uroe sakét geujak seutôt hana geuwoe, sampoe ngon seumiyueb hana iwoe." Geutanyong lé Nabi, "Pakon hana iwoe, na karu ngon ayah?" "Meunurot beurita, ya Rasulullah, hana jeuet jipeukosong rumoh, kareuna amanah suami nyang ka geujak mita raseuki. Meunyoe gobnyan gohlom geuwoe han geubi tinggai-tinggai rumoh." "Beurati hana iwoe bak ayah jih meuninggai, kareuna taát keu suami?" "Nyoe, ya Rasulullah." Watée nyan geukheun lé Nabi, "Hai sahabat lôn, beutateupeue lé gata, ureueng nyang gata seumiyueb nyan geupeuamphon desya lé Allah, kareuna gobnyan na aneuk inong nyang taát keu suami." Nyan kalon mi, gara-gara aneuk taát keu lakoe, geutanyoe ureueng chik amphon desya. Nyoe keuh nyoe peunteng that peundidikan keu aneuk droeneuh nyang inong-inong. Beu beuet. Teuh meukawen singoh bék paké ngon lakoe. Meunyoe aneuk nyoe teumeureuka ngon lakoe, jih hana tamong syeuruga, lheueh neupeulahé, han meurumpok lé di akhirat. Apalagi buet droeneuh tukang peupaké aneuk. Watée teutangga ibloe honda barô, geupancéng bak aneuk geuh. "Peue ayah, yah sinyak gata na ituka honda?" Geupeugah, "Hana péng." "Yah sinyak kah sibeuo." Meukaru lé rumoh beureutoh karu. Nyan umi dan anaknya sapat singoh idéh. Pat? Fil jahannam. Nyang beutaát keu suami. Adék-adék tuan, bila-bila masa. Ha, pajan-pajan kadang singoh tameusuami. Bék sagai-sagai hai adék tasakiti hati suami, apalagi takhianati suami. Uroe nyoe mi di Aceh, ka ramé-ramé meu-eu jak pasah lakoe. Watée lakoe hana péng, watée lakoe ka bokek. Ka jak keudéh peungadilan jak pasah lakoe deungon alasan nyang hana jiteurimong dalam syariat. Jeuet tapasah lakoe, nyang peutama lakoe pungo. Hana geuturi ceundoi, hana geuturi muntah. Toh mi kan? Nah, ban. Nyang keudua, budok. Nyang keulhée, supak, naudzubillah. Nyang keupeuet, keulimong, nyoe meumasalah deungon keumaluan, deungon keulamin. Ubit that ataupun leumoh? Leumoh pajan? Leumoh di malam pertama. Malam dom drien, nyan malam nyan leumoh. Tapi meunyoe leumoh aneuk ka ijak SMA, nyan bék lé ya ureuëng, beko patah jaroe. Han jeuet pasah keu teungku, han jeuet. Ma pakriban cara sakét meuubat. Ya, keucuali ka geubi peunutoh lé hakém. Nyoe hana puléh lé, teungku, nyoe sakét makhoh bukon. Nyan laén. Ya. Oh, Teungku Abang nyoe lakée meu'ah. Mayoritas nyang karu-karu uroe nyoe nyan tok gara-gara. Pakon na meuturi ngon api bangai nyan. Nyan keu gara-gara nyan kacau rumoh tangga, naudzubillah. Adék, beuet beuseunggoh adoe meutuwah. Ureuëng agam neumeukawen lagée geukheun lam kitab. Kiban kheun lam kitab, sidroe sahabat Nabi, pane sidroe sahabat, sidroe ulama awai geujak teumanyong lé ngon geuh. Geujak peugah, "Ya Syekh, aneuëk lôn tuan trok eunteuk barô. Jak lakée meukawen, peue lôn bi, peue lôn peukawen, peue bék. Ngon soe lôn peukawen aneuëk lôn?" Geupeugah lé ulama nyan, "Peukawen aneuëk gata ngon ureuëng agam nyang taat. Ureuëng agam taat nyang keuh aneuëk miet na beuet. Nyan ka taat, na seumayang, jiteu'oh jaga ureuëng inong." Geutanyoe ureuëng agam meukawen, lagée geupeugah lam kitab, lagée neukheun Nabi, meukawen ngon ureuëng inong beuna peuet peukara bak ureuëng inong. Peurtama, beucantik bacut, bék hana pri-pri bak keudée tanyoe. Ya? Ya, pakon hana wa-wa? Taeu awak inong, taeu burung. Beucantik, meunurot droe ateueh bék cantik that, beucantik that nyoe pih kubah sisit. Ya, óh lheueh nyan peue lom ureuëng inong beuna kaya, beuna harta bacut. Pakiban harta, kira-kira tawoe nyoe keureuja adak hana gaji uroe nyan, na peue ipajoh ata ureuëng inong teuh. Ya, bék sampai tanyoe pajoh ék kuek, aneuk miet pitoh kuek. Ya, beuna harta bacut. Nyang keulhée, keuturonan. Ya, keuturonan, kalon aneuk miet nyang jeulaih. Dara barô mita beuaneuk nyang jeulaih, teu'oh jeulaih kan? Han. Teu'oh mi kan beuleuheun nyan, tina aneuk ipeugah lôn mak nam turi ideh, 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 ideh. Tanyong toh yah ih. Toh mak ih. Idroeneuh teu'oh pakiban keuadaan mak enteuk dara barô nyan, mak, peue ayah enteuk barô. Inoe hai mi, kamoe eu awai hamil dum. Hah, kamoe eu meunan, sabab galak that keu aneuk di ureuëng. Maka teuyak jok bak beuet, teugeudek teungku bacut, ka teunak teungku-teungku, sayang that keu aneuk, gohlom meunikah ka umé. Ha, beujeulaih adoe meutuwah, beuleuheun. Nyang keumudian beuna beuet. Bék meurumpok aneuk inong bak sandiwara tameukawen. Ka ya? Ya, beuna peundidikan agama. Meunyoe tacok agama, na agama bak sinong hana dari bék. Nyan neupeugah Nabi tanyoe meurasa keumeunangan. Inong hana cantik, tapi haba leumbut ngon tanyoe suami. Tanyoe hantom hideuet, geutanyoe hana miyueb. Gét ipeutimang, nyan walaupun hana tari, teutap na tawoe rumoh. Tapi adak beuhi Syahrini jeuet. Ha? Meunyoe akai brok, nyan mantong lagak filem keroncong bak keudè kupi ngon i rumoh. Hana jeuet duek rumoh mi. Gurudum lé su. Pri, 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 ya. Ho kujak. Ya, ban. Insya Allah bahagia. Yang penting taat ke Allah. Bukan ada kisah gede. Pak Rabono. Sakét melahirkan, hana bandengan sakét, tapi ubena sakét-sakét nyan hantom pernah neurasa oleh Aminah, bunda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hana neurasa sapeue mi. Kemudian peureulée tateupeue lé tanyoe bahwa lahé Nabi hana saban ngon lahé geutanyoe. Geutanyoe lahé rot teubiet najih. Nabi hana lahé lagée lahé tanyoe, kon teubiet rot teubiet najih. Pakon? Nabi ureuëng mulia, maka hana lahé rot teubiet najih. Rot teuh lahé, geupeugah lam kitab, beukah pruet mak rot yub pusat, nyan rot na lahé. Kemudian teutôp hana meuri mbéuk pih. Man ék na teungku lagée nyan. Uroe nyoe operasi di rumoh sakét hana icop lé. Lheueh iplah iceupet ju lam siban. Lhée uroe ka jeuet pluek hana beukah lé. Nyan dum ata manusia peugét iéleumé neubi lé Allah bisa lagée nyan, apalagi buet Allah Taala. Ya, hana rasa sapeue. Maka Nabi watée lahé hana meulabo-labo deungon wiladah. Tuboh Nabi gleh. Geutanyoe meulatun deungon darah wiladah. Pusat teumeureren, Nabi ka steril mandum. Geutanyoe payah geukoh lé mak bidan. Na nyang panyang pusat 2 meter. Na nyang ka lheueh meujieb keutuban, nyang keu geukoh lé mak bidan. Na nyang panyang geukoh, paneuk tinggai pusat. Teupuléh, lhok pusat siatôt jaroe. Geutanyong lé mak bayi, lhok that goe pusat sinyak, nyan jiôh peuteumon. Aléh nyoe hom nyan, na teupui tanyoe nyan. Ya, ladôm panyang tinggai paneuk geukoh, teupuléh pusat, meutumbop lagée tutôp gayong. Keunan dek ladôm pusat meutumbop sigeue. Ha, ha. Nyang geupeugah paneuk geukoh panyang tinggai. Óh lheueh nyan peureulée tapeugah bak aduen-aduen mandum, adék-adék nyang gohlom kawen, teulahé aneuëk miet geuyue azan, boh inong boh agam, azan pinyueng uneuen. Geuyue kamat pinyueng rot wie. Yoh gohlom takamat, seuleusai azan, baca surat Al-Ikhlas. Kemudian baca Inna Anzalna, surat Inna Anzalna. Tujoh goe trok, sigoe trok tabaca, sigoe tapruh lam geulinyueng rot uneuen. Tujoh goe trok, tujoh goe tapruh. Peue hikmah? Neupeugah lé Nabi, aneuëk nyan han jimeuzina siumu udeb. Nyan lheueh nyan barô takamat pinyueng rot wie. Hana ureuëng agam atawa na agam, han jeuet geuazan. Nyan tanyoe ureuëng inong jeuet cit azan, nyang peunteng beuna azan. Teulheueh peugah meunan adék, keu na ureuëng han jeuet azan? Na, saboh teumpat bék lôn peugah pat. Lheueh geuazan, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah." Lheueh nyan, hana geuteupeue lé soe awai, hayya 'alal falah ngon hayya 'alas salah. Hana geuturi lé toh nyang awai. Geupeurubah aju droe geuh. Kheun lé ureuëng gampông, "Hai, kacok kamé rumoh sakét." Cok ramé-ramé mat peuék lam becak. Dalam peurjalanan geukheun, "Bék kamé rumoh sakét." Soe awai hayya 'alas salah ngon hayya 'alal falah. Na nyang dek nan calon linto barô. Ya, man nyang ka peuteumon apa hendak dikata, terimalah. Nyang neuk peugah meuseu hana ureuëng agam, jeuet geuazan lé ureuëng inong, nyang peunteng beuna azan. Óh lheueh nyan adoe, watée lahé adoe, nyan geuyue cok, geuyue rhah beugleh, geuyue boh lam ija putéh, pasoe lam kanot tanoh, boh bungong, boh boh kruet, geuyue tanom. Bék lhok that. Meunyoe lhok, payah treb jih peugah haba aneuk miet. Abéh breueh dua thon mantong ék-ok-ék-ok. Treb jih peugah haba, óh lheueh nyan watée tamé tajak tanom geuyue mat ngon jaroe uneuen, han geubi mat ngon jaroe wie. Meunyoe tamat tamé ngon jaroe wie, aneuk teurayeuk meujawie. Meujawie teumuléh, meujawie pajoh bu, trok Malaysia meujawie. Nyan geuyue mat ngon uneuen nyan seumpuna. Meunyoe daerah gob ideh, aneuk, bayi lheueh lahé, lahé adoe, geucok adoe geupasoe lam sicuek. Geupanyöt lam krueng. Tatanyong, pakon neupanyöt? Nyoe singoh watée rayeuk jih ngon jak seutôt adoe bék duek rumoh. Hai seumpuna sih. Keunan ureuëng agam hana teubiet-teubiet nyan rumoh, duek keudroe geuh beungoh seupôt. Jadi ka nyöt adoe geujameuk jak seutôt ho ka. Nyang geukheun seumpuna. Geuteuoh seumpuna mi? Hai, jameun kon, inoe han teuta ulée, ureuëng meugeuleuti ya. Peue kheun nyang timoh bak bulée manyang mantong? Ah, geuleuti, abang jih seumatung. Abang jih lom lhong. Nyan geuleuti, jameun nyan hana dokto, hana meuntri lam gampông. Soe peuubat? Ureuëng tuha-tuha lam gampông tukang peuubat. Geumé tanyoe lé mak dikeunan geukheun miwa, sinyak ka meugeuleuti nyoe, geukheun seupôt singoh taba keunoe, tamé tungoe sikrek. Duri tungoe. Kayée magun, nya kayée tatot, ka tutong nyan kheun tungoe. Tamé tungoe sikrek, seupôt singoh geumé tanyoe, geumé tungoe-tungoe, geupeudong bak binéh blang. Geupeusadua lé ureuëng tuha nyan, sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh. Geuhom keudeh u barat. Meunan ilôb mata uroe, meunan ilôb geuleuti. Singoh beungoh ka puléh. Nyoe mi. Nyan, hana dokto jameun nyang keumeunang peuubat puléh, geukheun sempena. Peue lom, boh bara ticak. Pat itoh. Lalu kiek pat itoh. Jameun hana plah nyang hana operasi. Peue cit? Nyan geujak ureuëng tuha u rumoh sabab hana tajak lé. Geucok aweuek, geupeusadua. Sadua, tujoh cit. Pakon geukheun tujoh, aléh langét tujoh lapéh nyan hana muphom. Ha, sa, dua, lhée, peuet, limong, bak tujoh panyang, tujoh. Geucok aweuek geurhom lam kiek bintéh. Meunan lipéh geu aweuek, meunan lipéh bara ticak. Seupôt singoh ka jimeu'en bola. Nyan ban. Uroe nyoe operasi. Operasi phon koma. Hana sada seupôt lé, hana peugah-peugah haba lé, lé operasi, ka koma. Ipeuplueng keunoe Banda Aceh, operasi sigoe teuk, titik. Meuninggai. Phon-phon operasi hana lé sadar, ipeugah ka bicah pembuluh darah. Operasi sigoe teuk habéh umu. Boh bara ticak, ujong jih maté. Nyang geukheun sempena. Jadi, aneuk manyak nyang keumeunan, nyang adoe jih tanom bék lhok that tamé ngon jaroe uneuen. Ka. Keumudian lahé Nabi ka lheueh meukhitan, ka lheueh meupeusunat, maka khitan nyan sunnah wajéb keu geutanyoe umat, baik ureuëng agam, demikian pula ureuëng inong, wajéb peukhitan, wajéb peusunat mandum. Walau uroe nyoe ka ipeugah-peugah ureuëng inong han ibi peusunat lé, nyan bék neupatéh. Nyan program Yahudi Nasrani untuk peugatai aneuk dara Islam, beuleubeh gatai jih ngon boh ara katée. Hayo mi kon takheun. Nyoe kon kheun peugah. Nyoe program gob. Hah? Na teuingat dalam Covid baroesa? Pat binéh laôt nyang hana peunoh ureuëng. Pasir Putih han lôt. Ho lom, Ujong Batée hana pat duek. Lam Peuuek lagée biasa. Meunyoe keudeh bak kamoe mi, Gunong Salak, Batée Iliek, Krueng Simpo, Takengon, Panton Terong. Hana uteuen nyang hana peunoh aneuk-aneuk dara geutanyoe dum mi. Nyan na teupeusunat. Bayangkan meunyoe hana sunat. Nyan u-u ék keudroe. Nah. Maka bék patéh-patéh sagai, nyan program gob. Geutanyoe pakiban peurintah syariat meunan peubuet. Mudah-mudahan seulamat aneuk geutanyoe mi. Ya, ka peue lom, lahé Nabi teugom lagée beuntuk ureuëng sujud. Jaroe Nabi neumeuteugon bak bumoe, muka Nabi neukalon u langét. Dalam riwayat, Nabi tanyoe watée lahé jeuet neupeugah haba. Peue neupeugah? Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, ban lahé. Nyan lam saboh riwayat, Nabi cinta that keu umat, sehingga watée lahé pun Nabi ka neuhôi-hôi umat. Karab iteungoh teu mi. Peue siat teuk? Ah, taseumah saboh teuk. Riwayat nyang laén, bak uroe Nabi wafeuet, di saát roh Nabi ka troh bak intang dada, suara Nabi seumaken halôh. Sahabat Nabi nyang beunama Saidina Ali neupeutoe geulinyueng bak babah Nabi, geudeungoe lé Saidina Ali. Nabi neukheun, "As-salah, as-salah. An-nisa, ittaqin nisa. Ummati, ummati." Peutama seumbahyang. Seumbahyang, seumbahyang. Saboh watée tinggai seumbahyang, geuazeueb lé Allah uroe kiamat 1000 thon dalam nuraka. Saboh watée. Siuroe limong boh watée, 5000 thon. Meunyoe sibuleuen kali 30 uroe, 150 boh watée, 150.000 thon. Hana neubi tinggai-tinggai seumayang Nabi. Desya rayeuk. Lheueh desya jeuet kafé. Na nyang peugah desya tinggai seumbahyang. Sehingga ureuëng nyang tinggai seumayang suboh, luhôi tamong gohlom geukada. Trok watée asa gohlom geukada suboh, itamong watée maghrib, ureuëng nyan haleue darah. Ureuëng haleue darah, ikab lé asée pungo han geubi peubla. Ipok lé leumo han geubi peucuih. Meunyoe ipok lé moto teungku jeuet cok Jasa Raharja, nyan hom jih. Oh, hana patéh, jak bak drah. Tinggai suboh hana geukada sampoe abéh watée jamak. Haleue darah ureuëng nyan. Saban lagée ureuëng ka lheueh geumeukawen geumeuzina. Tanom bak jalan, rhom sampoe maté, geukheun haleue darah. Nyoe ban huköm tinggai seumayang. Walau geutanyoe le hana, tapi nyang jeulaih, nyoe keunyoe desya ureuëng nyang tinggai seumayang. Oleh kareuna nyan, peugah bak aneuëk, bék sagai-sagai aneuëk tinggai seumayang. Ka tinggai, yue kada. Seulaén wajéb tayue seumayang, wajéb pula tayue kada meunyoe aneuëk tinggai seumayang. Nyang keudua, ittaqin nisa. Nabi geuyue takot keu ureuëng inong, geuyue sayang ureuëng inong. An-nisa'u imadul bilad, ureuëng inong taméh nanggroe. Gét ureuëng inong, gét nanggroe. Brok ureuëng inong, brok nanggroe. Lam rumoh tangga, meunyoe ureuëng inong gét, maka lam keuluwarga mandum gét. Ureuëng inong na geuseumayang, nyan lakoe geuh geuyue seumayang, aneuëk geuyue seumayang. Siuroe dua uroe han geuseumayang lakoe, treb-treb geupeugah pasti geuseumayang. Meunyoe geujak bak ceuramah lagée nyoe mi, nyoe na nyang han geupatéh. Na nyang malah beungéh keu teungku. Oh, ya peugah teungku, ya oh, keunan. Tapi meunyoe droeneuh ceuramah di rumoh, tieb malam mi bak geulinyueng geuh. Neuseumayang, bang hai. Ureuëng sampéng tanyoe mandum meuseumayang. Inoe jurông nyoe droeneuh agai hana seumayang. Ka iem keudeh. Ka taiem malam phon. Malam singoh ka peureulée gobnyan. Seumayang teungoh beuh. Jeuet. Jeuet. Beutôi ya, beutôi. Kaya lé, singoh ka hana seumayang. Seumayang hai. Ah, ka peugah tasot. Lusa raya ka peureulée gobnyan lom seumayang beuh, jeuet. Singoh uroe nyang nyan hana goe seumayang. Seumayang cit, ma hana goe seumayang. Seumayang cit hai. Ma buklan neukheun seumayang goe. Teungoh meukarat lôn, karat kah. Malam dakwah lom tanyoe. Seumayang teungoh beuh. Tieb malam tapeugah seumayang, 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 pasti geuseumayang. Sabe-sabe tapeugah mi, sidroe-droe, cit tapeuyô han yô, ban takheun hai, aneuëk ka rayeuk, uroe teuk ka trok intan barô, nyan ka payah tapeunikah, kiban tameukawen, kiban tapeunikah aneuëk, tanyoe hana taseumayang. Peue geuseuôt? Tanyoe jameun jeuet agoe. Nyan habéh paléh ureuëng agam. Meunyoe gét ureuëng inong, pasti gét keuluwarga. Aneuëk hana seumayang, tayue bacut-bacut, tajak, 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 pasti seumayang. Tapi meunyoe inong hana seumayang, lakoe teungoh-teungoh geuseumayang, gadôh seumayang gara-gara peurumoh. Lam nanggroe, lam gampông gét nanggroe meunyoe gét ureuëng inong. Meunyoe ureuëng inong hana gét lam gampông, maka gampông-gampông brok. Nabi neupeugah, "Ittaqin nisa." Tatakot ureuëng inong, tasayang ureuëng inong. Nyan dum sayang Nabi mi keu droeneuh ureuëng inong. Sehingga geuwasiet geuyue sayang keu droeneuh ureuëng inong. Nyang keulhée wasiet Nabi, Nabi neukheun-kheun watée wafeuet, "Ummati, ummati, umat lôn, umat lôn." Nyan dum sayang Nabi keu umat. Maka nyoe sithon sigoe mi tapeugét khanduri mulod. Tanda sayang keu na, seb sithon sigoe. Hai daripada hana sigoe ka jeuet sit. Buka. Uroe bangkét singoh. Manusia paleng awai geubangket lé Allah nyan kheueh Nabi Muhammad. Lheueh geubangket malaikat Jibril, geuyue treun keunoe donya. Geujak seutôt kubu Nabi geutanyoe. Hana neutupat lé malaikat Jibril kareuna bumoe ka saré mandum, sehingga geumeulakée, "Ya Allah, hana lôn tupat kubu geunaséh Droen, ya Allah." Geuilham lé Allah sehingga trok malaikat Jibril bak kubu Nabi. Teuhah kubu Nabi, geubeudôh Nabi lam kubu, geupeugah lam riwayat, lagée ureuëng beudôh nyang jaga bak teungeut, geusampôh-sampôh bajée. Geutanyong bak malaikat, "Malaikat, peue uroe uroe nyoe?" "Uroe kiamat, ya Rasulullah." Watée geudeungoe uroe nyoe uroe kiamat, langsong geutanyong, "Umat lôn pat?" Kon aneuëk nyang geutanyong, kon peurumoh nyang geutanyong, "Umat lôn pat?" Neujaweueb lé malaikat, "Wahai Muhammad, gohlom na manusia nyang geubangket lé Allah keucuali droeneuh. Uroe bangket mi tanyoe nyang geutanyong." Maka, peunteng that geutanyoe taingat keu Nabi. Nyang keu seulanjutnya, Nabi geutanyoe watée lheueh lahé, lheueh neupeususu lé mak, droeneuh nyan neupeususu lé sidroe ureuëng inong nyang seuréng tadeungoe-deungoe, Halimatus Sa'di. Beuliau nyan ureuëng inong ceudra nyan. Peue ceudra? Hana ié nen siblah, ié nyang hana. Buet geuh tiep uroe geujak mita aneuëk miet tueng upah bi ié, pangkai siblah. Uroe geujak nyan, masa boh nyan ka geujak lakée aneuëk miet hana ibi. Sabab droeneuh nyan ureuëng gasien geujak ngon unta leumoh. Sehingga geupeugah ka geuneuk jak woe, geuneuk peubloe unta-unta uroe nyan. Nyan kheueh iplueng unta, iplueng, iplueng, iplueng keudeh bak pintoe rumoh Nabi jak piôh. Geuseutôt lé lakoe Halimatus Sa'diyah dan oleh Halimatus Sa'diyah trok bak pintoe Nabi, nyan keunan kalon Nabi geutanyoe. Geulakée lah untuk neupeususu lé Halimatus Sa'diyah. Neubi nyang blah na ié, hana neutueng lé Nabi. Watée geubi nyang hana ié, nyan kheueh inan meuprai po ié. Sempurnalah Halimatus Sa'diyah menjadi seorang ibu yang menyusu. Neumé sajan Halimatus Sa'diyah neupeususu 2 thon. Lheueh nyan tinggai lom Nabi sajan droeneuh nyan 2 thon. Jumlah thon tinggai Nabi sajan Halimatus Sa'diyah 4 thon. Lheueh nyan barô neujak pulang. Pakon? Nyang peurtama, saboh watée Nabi geujak meu'én-meu'én ngon lam gampông, "Mak, Muhammad jak meu'én sa ngon abang-abang beuh." Jeuet geukheun, "Bèk jiôh-jiôh neuk, jak trok bak binéh glé." Ngon aneuëk-aneuëk gampông ramé-ramé. Teungoh-teungoh meu'én-meu'én inan aneuëk manyak umu 4 thon, meuitreun teuk rimueng. Itreun binatang lam glé mandum plueng aneuëk gampông putéh tapak. Nabi Muhammad hana neuplueng. Jak peugah lé aneuëk-aneuëk gampông, "Mak, Muhammad hana lé ka ipajoh lé rimueng. Kamoe meuplueng mandum, Muhammad hana iplueng, hana lé Muhammad, mak." Halimatus Sa'diyah hana geuteumé sanggôi ôk. Geuplueng keudeh binéh glé. Geukalon Nabi geutanyoe teungoh geupeuluk rimueng. Teungoh geuwa rimueng, babah Nabi bak geulinyueng rimueng. Geuhôi hai nyan, "Aneuëk, peue tapeugét aneuëk, tapeulheueh keudeh, tajak keunoe aneuëk." Geupeulheueh rimueng, rimueng geutamong lam glé, Nabi geujak bak Halimatus Sa'diyah. Geutanyong, "Peue tapeugét aneuëk?" "Meunoe mak, bunoe teungoh meu'én-meu'én ngon abang-abang inoe, ka itreun rimueng." Ma lôn jak peugah bak rimueng-rimueng nyan, singoh bèk itreun-treun lé abang-abang, yo habéh iplueng mandum. Nyan, Nabi jeuet neupeugah haba ngon, meunyoe tadeungoe-deungoe Nabi Sulaiman jeuet neupeugah haba ngon binatang, Nabi geutanyoe pun jeuet. Na riwayat laén, saboh watée Nabi neukheun bak sidroe Yahudi, "Hai Yahudi, tatem beusaksi gata lôn nyoe Rasul Allah?" Yahudi seungab kheueh. Teungoh-teungoh iseungab nyan lewat meuruwa saboh. Meuruwa, peue kheun? Ah, meuruwa. Bahasa Indonesia peue kheun? Biawak. Ha. Lewat teuk meuruwa saboh. Ikheun lé Yahudi, "Meunyoe meuruwa nyan item, lôn kutem." Geuhôi Nabi, meuruwa gisa that. Igisa meuruwa. Meuucab dua kalimah syahadah. Imeuucab lé meuruwa, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ka jeuet beurangkat. Ibeurangkat meuruwa. Geutanyong bak Yahudi, kiban? Pike-pike dah 3 minggu. Nyang taneuk peugah Nabi jeuet neupeugah haba ngon binatang. Nyan keuh lheueh keujadian nyan Halimatus Sa'diyah kaya neuh, sehingga neujak pulang Nabi bak ma. Peue lom, malam lahé Nabi, peuet boh sagoe Ka'bah, ban peuet boh iteubiet suara. Salah satunya, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim." Sagoe nyang laén, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ban peuet boh sagoe Ka'bah iteubiet su. 360 boh patong rubah geureubam-geureubum. Nyan nyang kalon soe, nyang keuh Abu Syik na, hana treb lheueh nyan ka trok beurita bahwa ka lahé cucoe, neubeudôh neujak kalon, nyan keuh neucok, neupeuteubiet, neupeuta. Shalla 'alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Nyang keuh meunan kira-kira. Padub boh ka? Padub boh ka, Teungku? Tak beuna até. Beuna até nyoe hana peue, nyang bèk sampai kan meunok sikureueng hana jeuet. Bèk trok bak duha nyang sibu, bak duha yarfa'u hana muphom, nyan ka susah nyan. Buka keuh. Nyoe na jeuet mandum nyoe, oh mé. Beujeuet nyan, nyan hai meunyoe tanyoe jak meuglé kon nyan parang. Meunyoe hana parang bak jaroe, hana peue tamong lam rimba nyan. Beuet kitab Arab hana jeuet awak mé. Nyan saban lagèe tagrob lam laôt hana tamé sampan. Mafai adoe meutuwah, han rugoe aneuk. Hai. Malém neuseumeubeuet, na neurip, alhamdulillah. Hana malém neubeuet, singoh jeuet keu peurumoh teungku-teungku, abu-abu. Icôm jaroe lé aneuk murit, hana péng ék tabayeue. Mi, bunda, prih, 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 prih. Oh. Ha, beuyakin adoe meutuwah, beuyakin. Ha. Tapi bèk tajak beuet rencana peucôm jaroe gob, kan? Keupeue jak beuet ngon icôm jaroe lé gob nyan hana pahala. Nyang lôn peugah, beuet beuyakin. Bèk keucewa-keucewa bak beuet. Han geupeukeucewa geutanyoe lé Allah. Gohlom na ureueng keucewa bak beuet, teulah bak beuet 20 thon. Hana. Nyang na ureueng kheun teulah, koh hana kuat beuet jameun. Saboh leuti ngon lôn jameun, saboh sikula, saboh bangku lom jih uroe nyoe, ka jeuet keu abon, ka jeuet keu walek, ka jeuet keu abi. Sidroe ku mantong keuneuk labi-labi. Keucewa nyang hana jak, nyang jak mandum-mandum han keucewa. Geupeugeumbira geutanyoe lé Allah, geupeuseunang. Ya, ban. Meunan cit agam-agam, bèk usah-usah. Teungku teungoh tabeuet nyoe meujarawat, dum bèk pike, na ureueng uet keudroe teungoh nyan. Hah? Kalon gurèe-gurèe tanyoe, abu-abu tanyoe, abu-abu tanyoe. Mandum peurumoh tari. Meunyoe peujabat tari peurumoh, ureueng kaya tari peurumoh, peurumoh teungku pun na nyang lhèe goe taeu hana meurasa lom. Ha, beuyakin. Ha. Bèk geumaru keunoe daya. Ha, beuyakin. Nyang teurakhir saboh teuk, malam lahé Nabi, jén lam bumoe han ji ék u langèt. Jén uroe malam tugaih ék u langèt. Peubuet ék u langèt, jak deungoe malaikat di langèt geupeugah-peugah haba sabe malaikat. Meunyoe na hamba nyang taat lam donya, watèe geupeuék amalan geutanyoe uroe Senin, uroe Kamis, meucahya-cahya amalan nyan u langèt, geukalon lé malaikat di langèt geupujoe-pujoe, "Masya Allah, luar biasa hamba nyan gèt that ibadat jih," ideungoe lé jén, nyan keuh tugaih jén, itreun jak tipèe ateueh hamba-hamba bunoe. Malam lahé Nabi, diék-ék na han ji ék, kiban ék teungku jén u langèt, leubeh kureueng lagèe ureueng ék pineung uroe 17. Sambông-sambông, sambông-sambông. Keunan kheun-kheun lé ureuëng tuha, buet keu lagée jén ék u langét. Nyang sambong-sambong. Ié ék na rhot lé, ék lé, rhot lé, ék lé, rhot lé. Ka lheueh cuba berulang kali, hana jeuet. Dueklah rapat. Nyan, dum jén na rapat. Maka meunyoe na gampông-gampông hantom rapat-rapat, ya, nyang ngon awak jéh, beureh jéh. Ulôn na péng desa teubiet hana rapat-rapat, peugét ju lagée hawa lôn. Taeu bak catatan, labang-labang méuh mandum sikilo 170 ribée. Labang 18 ribée sikilo, ipeuék 170 labang méuh. Ha. Anoe meunan cit. Anoe mi saboh moto 900 ribée meunyoe anoe Bireuen. Nyang lé, meuseubat kamoe idéh. Nyoe ipeuék 2 juta 200. Nyoe anoe pané, anoe Baghdad. Hana rapat-rapat, nyang awak jéh beureh jéh. Duek rapat jih. Nyoe hana mungken taék. Nyoe bit takarat, musibah lé mandum. Meukiban cara, na jén nyang bi saran. Meunyoe bak lôn, taci peugah laporan bak komandan. Komandan jén Iblih. Peuék laporan bak komandan. "Komandan, kamoe hanjeuet meuék u langét malam nyoe. Meuék-ék na hana jeuet." Kheun Iblih, "Meunyoe hanjeuet ék, tawaf donya. Keulileng donya, jak kalon peue na keujadian lam donya sehingga hanjeuet ék u langét. Malam 12 Rabiul Awal, malam lahé Nabi, meusipreuk jén lam bumoe. Na jén nyang trok u Meukah, na jén nyang trok bak rumoh Aminah, nyan keunan kalon sidroe bayi bée harôm bée kasturi. Lam rumoh Aminah mi hana listrik, tapi peungeuh. Ateueh rumoh Aminah na cahya nyang timbak u langét. Para malaikat meusapat hinan. Woe jén jak peugah bak Iblih, 'Komandan, di Meukah lahé sidroe bayi. Bée bayi bée harôm, bée bayi bée kasturi. Peungeuh that-that lam rumoh aneuk manyak nyan. Ateueh ubông na cahya ipo u langét, para malaikat meusapat sinan.' Ideungoe beurita nyan lé Iblih, dideumpék-deumpék Iblih, 'Aduh, aduh!' Itanyong lé jén, 'Rayeuk that deumpék lagoe?' Kheun Iblih, kheun komandan, 'Muhammad, rahmatan lil alamin ka lahé u donya. Kareuna malam nyoe malam lahé Muhammad, maka awak kah nyoe hanjeuet ék u langét. Seubab langét nyan teumpat dipandang oleh Muhammad, langét nyan teumpat dipandang oleh umat Muhammad.' Nyan mulia Nabi hai mi. Malam lahé Nabi, jén-jén hanjeuet ék u langét. Padahai langét nyan hanya teumpat neupandang oleh, begitulah mulianya Nabi geutanyoe. Syukur alhamdulillah, hantom pernah talakée geutanyoe beugeupeujeuet keu umat Nabi Muhammad. Tapi Allah sayang keu geutanyoe sehingga geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Nabi Musa geulakée beupanyang umu, beugeureumpok ibadat, beujeuet keu umat Nabi Muhammad. Tapi hana neubi ata nyan keu Nabi Allah Musa. Keu geutanyoe nyang hana talakée, Allah ka geubi. Maka syukurlah ateueh nikmat nyang ka Allah berikan keu geutanyoe nyang hantom pernah talakée. Rayeuk that-that nikmat geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Di akhirat kelak, umat Nabi nyang paleng awai tamong syeuruga adalah umat Nabi Muhammad. Hana mi, hana umat Nabi laén. Maka alhamdulillah. Ya, apalagi geutanyoe sampai malam nyoe mantong cinta dan rindu teuh kepada Rasulullah. Mudah-mudahan deungon tameuseulaweuet-seulaweuet keu Nabi, tapeurayeuk-peurayeuk uroe lahé Nabi, kiranya geutanyoe meurumpok deungon Rasulullah, baik di dunia, di saat geutanyoe sakratul maut, leubeh-leubeh singoh di akhi. Rindu keu Rasulullah, pasti Rasulullah rindu keu geutanyoe. Maka perbanyakkanlah selawat kepada Rasulullah. Mudah-mudahan geutanyoe meurumpok deungon Nabi di donya dan meurumpok di akhirat. Malam nyoe leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meuáh mi éh noe mantong, kareuna jeuem ka 12.30. Meunyoe siat teuk ka awai lom ka poh 1. Nyoe barô siteungoh, poh 12 lewat bacut. Ya, lewat 40 minét. Leubeh kureueng mi lôn dong sinoe sijeuem siteungoh ataupun 2 jeuem, Pasti na narit lôn tuan nyang hana meukeunong deungon droeneuh teupéh peurasaan. Nyoe ateueh keusalapan, keusilapan, keukurangan, keuteurlanjuran lôn tuan lakée meuáh. Pakon sumu donya kadang malam nyoe geutanyoe meurumpok. Walau awai-awai na tajak pernah meurumpok sideh. Kaya malam nyoe kadang meurumpok sigoe. Lheueh meurumpok malam nyoe mi kadang hana meurumpok lé tanyoe di donya nyoe. Oh, panyang umu droeneuh. Kadang neudeungoe singoh teungku nyang ceuramah malam jih ka geutinggai tanyoe. Meunyoe nan deungoe tuan meuninggai mi, neukirém Fatihah sigoe keu lôn. Lôn tuan nan Salihin bin Abdullah. Atawa na undangan keumbali lôn tuan keunoe sigoe teuk u Lam Blang. Hana lé droeneuh. Seumur hidup hanya berjumpa sekali. Lheueh malam nyoe hana meurumpok lé di donya. Paleng-paleng meurumpok keumbali di, pat meurumpok di akhirat, di blang padang mahsyar. Lam syeuruga hana teuntée meurumpok, kadang tamong lôn, hana tamong droeneuh. Lam nuraka hana teuntée meurumpok, kadang tamong droeneuh, hana tamong lôn. Lheueh malam nyoe hana meurumpok lé tanyoe, paleng-paleng di akhirat, di blang padang mahsyar. Mudah-mudahan tameudoa bak Allah beumeusapat lam syeuruga. Nyoe keuh nyoe mantong, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh, pat nyang hana mangat até, teupéh peurasaan, neupeumeuáh beurayeuk. Meunyoe na aneuëk-aneuëk mi han item jak beuet sinoe kana toe that ngon rumoh, atawa aneuëk ba bak dayah rayeuk hana beulanja, jeuet neuyue jak bak lôn keudeh u Bireuen. Lôn tuan keubeutulan doa-doa ureuëng chik, doa gurée na lôn peugét balée padub-padub boh dan na aneuk miet tinggai padub-padub droe. Kadang na sinyak droe na han item beuet sinoe, han item jak bak dayah rayeuk, neuyue jak keudeh u Bireuen. Nyan ban. Tapi bék neuharab malem. Sabab lôn tuan pih hana malem. Mam nyang hana malem peubuet si u Bireuen neukheun. Lôn peurunoe azan-azan. Ah, lôn peurunoe bang-bang deh. Daripada inoe peukaru ureuëng bang. Nan ureuëng peukaru ureuëng bang. Teuh lam puasa, teungoh geuteukeubit, teungoh itoe gurudum tu. Bila teuduek. Nyan, pakon hana peundidikan sapeue-sapeue. Nyan, jeuet neuyue jak keudeh. Hana péng neumé mantong eungkot breueh na ideh. Nyan, pane breueh teuma droeneuh meunoe mi. Neupeugah Nabi, "Man anfaqa nafaqatan fi talabil ilmi, fahuwa rafiqi fil jannah." Soe-soe mantong nyang tem bi nafakah keu ureuëng nyang beuet, ureuëng nyan singoh sapat ngon lôn, jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Soe-soe mantong nyang tem bi nafakah, kon sabe-sabe, sigoe mantong geubi nafakah keu ureuëng beuet, jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Lôn peugah hadih nyan bak ngon. Neupeugah Nabi, soe-soe mantong nyang tem bi nafakah keu ureuëng beuet, jeuet keu ngon Nabi lam syeuruga. Hana yum péng mi saboh sak breueh. Peulom na aneuëk tiep beuet tajok breueh tiep buleuen, tajok péng tiep buleuen. Nyan neupeugah Nabi, jeuet keu ngon Nabi lam, dayah na inoe gampông, titi na breueh barô mi, lheueh panen, top padé sigoe rhot laju mé breueh keunoe keu ureuëng beuet, jeuet keu ngon Nabi lam syeuruga. Oh, Teungku, hana keumudahan ilôn lagée-lagée nyan. Na cara laén. Neupeugah Nabi, "Man qara'a ba'da salawatil mafrudah qul huwallahu ahad ila ihda asyara fahuwa rafiqi fil jannah." Soe-soe mantong nyang tem baca lheueh seumayang wajéb, lheueh seumayang suboh, lheueh luho, lheueh asa, lheueh maghrib, lheueh isya, Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad, 11 goe. Ureuëng nyan jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Maka adak sibok-sibok mi, 11 goe qul huwallahu ahad neubaca lheueh seumayang. Neupeugah Nabi jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Meunyoe na tabaca tieb lheueh seumayang, siuroe simalam, na geutanyoe baca 55 goe. Trok 10.000 goe tabaca. Hadih Nabi, sibeurang kasoe dibaca surat Al-Ikhlas 10.000 goe, han diseuntuh kulét jih lé apui nuraka. 100.000 tabaca. Soe-soe mantong baca surat Al-Ikhlas 100.000 goe, di akhirat segala permasalahan geutanggong lé Allah, keucuali utang nyang sanggob tabayeue, han tabayeue, nyan hana geutanggong. Ka padub bah. Ha, ék Teungku lôn tuan aneuk miet ubit-ubit, aneuk miet rapat-rapat, lagée susun paku aneuk miet. Meunyoe na ijak gob u rumoh itanyong, peue na puka TPA i rumoh, silop cék-cék that. Hana meurumpok duek lheueh seumayang Teungku, hana lôn teumé baca. Na hadih neupeugah Nabi, "Man jalasa fi mudhakaratil ilmi fahuwa rafiqi fil jannah." Soe-soe mantong nyang na hadir bak mudzakarah ileumé, bak drah, bak majlis taklim, ureuëng nyan jeuet keu ngon lôn lam syeuruga, neupeugah lé Nabi. Maka adak hana meurumpok jak beuet tieb uroe, tieb watée. Nyoe adék-adék lôn tuan, santriwati, kadang uroe nyoe teungoh na luwah watée tabeuet di dayah. Ka trok linto teungoh mangat-mangat tabeuet, jih pih leubeh paih lom. Hana meurumpok beuet sabe, jak beuet sigoe minggu dua goe, sigoe minggu sigoe. Neupeugah Nabi, soe-soe mantong na duek-duek bak mudzakarah ileumé, ureuëng nyan jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Bék tuwoe-tuwoe hadiri majlis taklim. Han geubi jak lé suam, ka jeuet keu dakwah lom nyoe. Geupeugah lé suami lôn han geubi jak beuet bak teungku muda-muda. Neujak bak teungku tuha. Peue di teungku di gampông tanyoe. Kadang ya geusie hai pulam tanyoe gleh-gleh siangén. Nyan teungku pih aneuk mata geuh lagée sentée lhoh drien. Sigoe tahon mata geuh kan? Bék neujak beuet bak teungku muda, neujak beuet bak teungku tuha-tuha. Nyan, buka. Han geubi si teungku, nyan. Meunyoe han geubi, neupeugah Nabi, soe-soe mantong nyang hafai hadih 40 boh, kemudian tabeuramal deungon hadih nyan, tacok manfaat. Nyang na manfaat donya dan akhirat. Kana rafiqi fil jannah, ureuëng nyan jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Na hafai hadih meutai rumoh, ka lheueh neubeuet lawét nyoe ka keuh meuhafai rumoh. Nyan ban. Nyang jeulaih lôn neupeugah, aneuëk beuna lam, meunyoe aneuëk hana tabi peundidikan, nyan aneuëk tanyoe hai mi pakèk lé gob. Aneuëk tanyoe hana taba u dayah, nyan pakèk lé aneuëk muda gampông. Peue buet lam gampông? Imukat bakong, nyang intat-intat bakong. Peue buet lam gampông? Jak mukat-mukat sabé, jih nyang intat-intat sabé. Céng bak jih ipuwoe. Teuh idrop, nyang mat céng leubeh teuk lam peunjara. Padahai jih hana barang, céng sagai ikubah bak jih. Nyan keuneuk. Nyan buka bék panyang-panyang lé, leueng jaroe tameudoa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا مغفرة تامة، وللمسلمين عامة، ولا تعذبنا يوم القيامة. اللهم ارزقنا التوفيق والهداية، وارزقنا التوفيق والاستقامة. اللهم اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما. اللهم إنا أعوذ بك من العلم لا ينفع، ومن العمل لا يرفع، ومن الدعاء لا يسمع. اللهم إنا أعوذ بك من الشك والشرك والشقاق والنفاق وسوء الأخلاق وسوء الأخلاق وسوء الأخلاق وسوء المنظر في الأهل والمال والولد. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا ستار يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. Tabaca Fatihah sigoe trok sapo, tahadiah pahala keu mak, keu ayah, keu keuluwarga, keu gurée-gurée mandum nyang ka neuwoe bak Allah. لهم أجمعين الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. هدانا الله وإياكم أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.